Yes, Mutmadi and Shasi, Mama Hanyakum, Yadamwasi, say the Men Club of Ghana, Yahowning out worker, and if you want to share and Sassam and Quayo, Ghana for Nya Jatum, say free now Quadia, and Papa, Apomia Jane also, and a Zipman capsule. Hi, what and only a drop, full like Heba Clinic, Akofaba, Amani Panina Jatum, says Zipman capsules, Bema wait to be and Nasu Mudmani, Bema and Sisiania, and only a Papa Apua, Ama Wadia Associate Chain. Zipman capsules, Nemo Monkai, so be only 18 years, and Zipman capsules, Oba, and so Guguno, and Cabone, I want to know, unknown Solak Mesa, na Yamukra, Bema, and Swan Gugu, baby, and so free baby, Wabano, Unya Solak Mesa, Ebetuni Nasiama, Oba Fire Funo, Oba Omanofo, and Asakoda only if you do me no, and so Num Solak Mesaibi, Solak Heba Shop, Ewa Ija Market, Omoni Car Park in any dish anymore, and I KNG, Ewa Moom, and to focus Solak Heba Clinic, our content corner, Omoni Shell Filling Station, no any dish anymore, and our friend 0245 616028. Zipman capsules, my what is Kikau budurwa yaya kike lafiya lau na zaki zani samu wani abun sai kamar wani irin abu samari ka zo cire wuta ko dai ka zo duban cikin miya na tunda dai na zo diban wutanki ba inda za a yi ban duba cikin miyanki ba laifi zani samu vitamin kun kashe kwadai ikon Allah ni ma abinda zani sai kenan wannan dai ba gaskiya bane sarauniya na ban miki kariya ba to ina gare ka vitamin kin nan wanda kike fi so wanda nike so shine vitamin banana da choco domin ni baka ne kuma da muhimmanci mamaci ni ina so regular da energy don ni samari ne mai karfi sosai ko da gani na amma samarin ga lalle shanin ka akwai dadi sosai abinda kike so shi dake so mu je mu yi harkan vitamin karki damu nauyin biyan yana cikin hannuna lalle akwai hanya wani hanya aha kun san wani abu vitamin ya samu karuwa cikin danji sunan shi vitamin strawberry vitamin abincin jin dadi kowane lokaci. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. My betting so mommy. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. With the true via. When I'm baby and I ya a bedroom from African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Assembly Ekin. A queer for our quo fuma banwabre. A fra for our quo epo. A banwabre. A dready for our quo drama banwabre. A dropper for what ye gears. A driver. Nawabre. A fitter for messing for. Ubias Sabro Hano. Make a wine. Would you review now with the wood ointment chia? Ubehuda obeda. Mira. Maybe come me sissing me to Jenina. Was this in Pody and not Abeka? Midby coach you now you want them. The wood ointment. Our pharmacist herb and chemical shops. Titu, King's Walk Herba, Okaishi, Dodua, The Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers is 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Chalice my food, Obi Benyawa, Nefri Yadie, and Apomudinsu, Yansian Kokwan, energy, protein, dietary fiber, iron, vitamin B12 and C, omega-3, folic acid, molecule, and a selenium, and a Wasudiagu future life smart food and animals. Me poaching you for Thomas B. Selma Jimadi and Ibi Kosove, Setimi Sanya, Rabesa or Honey Tree, a Sitra Yadia Mojabruswa, Kokram, and Tutu or the point, Bemani, Musia Jeninoya Mrewam, Dianasia Tata, stroke, and a Dianapos Napos Wayam. Future life smart food bebo afedia ayabushan chamfa Maltabella sogum wom enti a regulatory sugar level no sanye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya sichiri yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crying. When the Ghana Telecom University near your opposite, Kumase, or Ben Sofolai alignment, and at Tema, Ubenya Viato Evergreen Supermarket, Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food, about that you buy.
Yatitwi ene yatidenne. Ninya se mo a yare kwankro. Adan ko dan na esem komu amochim ho a enye. Mekanfo Nask Herbal Clinic ede amamo. Nask Herbal Clinic. Adokota ekukudam ene nintire. Ene mfidie a yede abegu oboaye. Emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre. Nask Herbal Clinic. Yare bi etese awo ho nsem. Stroke enudwe ene hawo. Fibroid, diabetes, anase nem yare ahodo. Koko yemkro ene hawo. Bema wa mre ompem. Bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo. Anase unumpe ene ho atechima. Malaria ene ne kekaka ho. Ni nyina se odi wani chem on Nask Herbal Clinic. Yo ahinema kokobin yene wholesale no ene di anywhere. Enkran Taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House. So pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 and 0271989197. Bomodi so do how ene kwada de nyina eba abedai Nask Herbal Clinic. Nyakopon enamieso ebe sa yare ama ho ato pese. Nask Herbal Clinic ye number 1. Awarifo ma wari akusa mu akati esti wodi aso abranti ani ababa mo sesa ware mu so amaware aye from obiantie 143 ya mo bibia kwa 1434 na ye krado aware ani ayonkofa manimdifo na betena se na wakyerɛ mo ayonkofa ani aware su fili fladuma baya na yede na obi dan paso mi woni amenya krado kasa fa na sa. What do you mean fa na sa say media radio asemuti nkan je say ye nyimi o memenda wei ani memenda bia Numero non son, e così il numero non con 143. I love you. 143. I love you. OTEC 102.9 FM. Assemble Badabi. Yeah, good evening. Assemble Badabi. OTEC 102.9 FM. I also make my earphones. Then don't stand it for not to earphones. Assemble Badabi. Your number, yeah. Okay. What's the cat? All right. This way, you know why? Assemble Badabi. Hello. Who is that? This is my cartel picture. Who is that? I will report you to the police. Yeah. Report to it. Yeah. We are in a social media, right? Yeah. Anything can happen. We are also come out with a mini one. Only the same number for the picture amount. The same number for the amount. The same number I'll send you this no. And mini patrono. I don't know. Yo. That's yes. Hello? Yeah, hello. Yeah, I told you the police officer they say I'm going to do kill that to a police black. We are passing. Meet me. Let's show you answer. My typing BPR. I know. You will be Jimmy for papa. I will take you on. We are stupid. Now make you answer. We are Jimmy. Picture be what we photo. You have the right to call me. Yo, and then family home. Missy, I don't know can get the most. Hey, now what Jimmy sir? Continue, talk. Let's show you answer. Okay. What the me one uniform classes here. Me bounce it here. Me call really feels here. Me no atem. Now we have I'm telling you. Okay, all right. Assemble
Assemble by the view. Assemble by the Assemble by the view. Assemble by the Assemble by the Assemble by the Assemble by the Nase musubi na kaya minyami beye musubi OTEC 102.9 FM. Assemble by the view. Assemble by the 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 OTEC 102.9 FM. Assemble by the view. Assemble by the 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 view. Assemble by the OTEC 102.9 FM. Assemble by the view. Assemble by the Assemble by the view. Assemble by the within the when you know you put to so bad you when you ready. Assemble by the view. Assemble by the Assemble by the view. Assemble by the Assemble by the view. Assemble by the Assemble by the Assemble by the Hey, awiai yebema adofo ni adehye nyina ha. Ene eye wukuada asedan kanwudin ayeyiwura enase ena yedema wode konkono no. Ene eye dafofro ene ye bosumi dui ne da etoso aduonu nwotwe. Emfimpinu ene aduonu mu ene ewei. Awiabre mu ebere naso sa yede Assemble by the bidwumadi no babesom. Na wie baby biara wo wa wutie yen eye OTEC 102.9 FM so ena wutie yeni. Se wutie yen ewo information center bi so se obiebiem ewo speakers akese bi mu ena wutie yen se wote kam owo fie owo wadwumam ana wafuo bi mu ena wutie yeni a yema wa ha na yema wa kwa abasronko kwan so afi wo betumi nso asan hweyen enso ewo Facebook ne so ena afi YouTube ne so sa woko Facebook a eya ahwehwe OTEC 102.9 FM ewo Facebook enen komo ayeba abedie yi ubehu yen na mesra wo se eya ahye ma wonuanom nka ye nsunya show ni bi na wonom nhwe na wonfa nsua de na wonfa nkyere won ho nso ade sa bre kro de mu no wadwenkyere bi a wo no comment fama yen ewo comment ne mu yebeje yebekan ne kama ewo afidi kase yi so ama obi biara enso ate wonka sa bre kro ne mu no ko YouTube ne nso so a show ni ye live enso wo so o hwehwe OTEC 102.9 FM ewo YouTube ne so OTEC 102.9 FM ewo YouTube ne so a ehonso behu yen se show no eye live na ho de wode wadwenkyere befa ho ama yen ye beje ne akenkan ye bema manfo nso ehunu se wo ye part of the show na chese wo nso asua de na ye nyina ya kyere yen ho nso ade sa bre ya ye ka sei ukoye YouTube ne so a omanfo ewo so me wo free mind ya wo page number 2 achiase owo YouTube ne so ene wo chese akra ade ba ko esafata se ye eni yie ene se ensese ye ginipadie ewiase oni obi eka obi ho asem a de ebeye bia sa nipa kro ne nso ne obi foforo ebekwa akoka won so ho asem enti yenhwe nipa yie mate yada won so ase Mr. Otin ono nso wo YouTube ne so bi ene wo kire sakra ya akro bia sante
ene eye wukwada na woba Anavon Fashion Center wokodi ensonkwa ene meni antemage meni boa man soku ene abedwafo nka ye ni nyina ya wa ha ya adesuane adekire dwumadie no ya ye yirede na ye hwe wo live ewo YouTube ne so afe ye wo Abdul Fosu Malik Mufti ewa ahoma ne so ene wo se na ya akrobia sante o ye live ewo Manswado bia Wapco filling station ano na ye biebiem ena ye hwe show ne live ewo YouTube ne so Nyankopon nhira mo pa ene da mo ne pa mo nsempa mo futuo mo adesua ene mo adekira mo de breye ema yenso yesua de ye da se ba fi Robert enso ewo Brazil do Sao Paulo ene wo kire se na ya akrobia santie awie ma yemmo wo ne wa pamfo abaso ene yenso ya ye yirede ensem hodoa mode be kire ye ne ade na ye nyina ye yesua de no ya ye krado ya ye tie mo afi the Roy Fashion for enso wo meduma kumase ya ene wo mo kire se nana ye hwe the most educative program no ewo YouTube nenso so na yesre ewurade Nyankopon ni nhira ene na hobambo de ma wone wapamfo yeda se Margarito de Shishi ene wo se nana you are the man with the vision ene wie wo ba ha Mary original chat say any moro market for no yenso ya badem ya biebiem ena show no ye hwe mo live ewo YouTube nenso so afi se wo ko Facebook nenso so a ene abedwafo ni bi nso wa ha ye wo King DM ewa ha ene wo kire se na ya akrobia sante ene me hwe mo live ewo enkasa phones ene na accessories ewo bekwai na Danny Boy ene adoadoma isase bontefofo na usho no onmutie pa yeda mo ase Shadraka free ye wo se akrobia mi wo Facebook ni so awie me ma no abedwafo no apamfo nyina ene eye da foforo na Ewurade Nyankopon de neda yinso asan akyeye yenso ye hwe mo live enso ewo eye Facebook ne so yeda ase Mustafa Sayid enso ewo Facebook ne so bi ene wo kire se na ya akrobia santie se wone wa pamfo eye na se moji modwa se yi a na ye wogidie wa rehemu se na de be ye bia ye besua de na ya kire ye ho ade me Papa Sayid kese ene Auntie Mary wonom nso hwe mo live ewo Facebook ne so bi afa dwomboy mi ameba wono nso wakona ene wo kire sakora onu abedwafo nyina na awie ya chiachia muo ma yensra Ewurade Nyankopon so ni nhira emfa mamo ene da mo nsempa mo de babesom se wo ba kona ase yia ya bade mu abiebiem ena show no ye hwe mo live Azeman of Azeman Ventures and was say yes akra se mo gimo dwase yia na ye ni age na ye wo gidie ni awrehemu se de be ye bia ene ye besua de na ya kire ye honso ade okay akra mpofo akwaba meje so akra bia ompom te say ye ni na so ompom te say me hoye oh very good ochi come treke no oh treke me and treke I'm untrickable. You trick me, you don't trick. Well, smart. Very good. And then you share, and then you midweek. Oh yeah. And then you be siandie. Yes. Now yachre ye honswadi fine. Attention. Very good. Ya mwakwa bepiu. Bejosumenia. Awadi acha me umpom de say. Akra Nyankopon adom me ho ye pa. Bibia ye kama de. Nyankopon adom. Ekromi ye kama. Bibia de da. Se say akukodrofo na adoso. Adoso no yes say de omadoso. Omadoso. Amanfo nhye. Ba se say yade no. Oko Europa amane homene so pa wo na anu ada Italy fo eye demonstration pa se wo mo ntina se emien ka wo mo nse da wo bio de besiensi o mani abrepa enya asem ketwa yade na sa amane homene so wo ho a enya asem ketwa enti omanfo e wo Ghana ha mo ma yenso yenhwe yenhu yi se wona nkura wo hu sa amanfo che oh amanfo nhye bi bi say no so atekra and politics for you so kra akọ baabi bia ye na go say no mo say bi yes bi di say bubusala o say ho ahon yo mo hyen e dey no akose we akọ fufusala fufusala ba ma command me ya no enje fufu o sa e kan fufusala say fufu no ba dey an je say ase akai bi good now o ko se we ya abeda fufusala undimi okay Nyankopon ne ahobambofo atiefo moma yema yani na ho na elsewhere yade no amane homene so US se say
one mugu one more batwo and a horns and kayaso and so yadiana pejano ewo hopa ye nyasem ketwa enyasem ketwa moma yenhwe yenhu pa na awurade moaye and now ye better Dawood Scientific Herbal Hospital for say onom eboa yen ewo dwumadi a ye de smemu onom na de Dawood 360 capsules Dawood ointment and now fe Dawood Herbal Mixture se hwini no aduro no wode aba unya bi na so yusu a ebeboa Time Herbal Mixture eno so ye chidi yade ahudwuma na edie aduro ne ye Nas Herbal Clinic eye ultra modern herbal clinic se odi wani kira ha yade no ba bi ehye bia ye be pedro e de account na wanya wa honto Agbeve Herbal Hospital enuro no ye nim free tete ye nananom de wonom de agya ye no eno an ye kuremu abesi sampempenso yi enti wo ba ye de mfidie ye hwehwemu ye de aduro kan ama we yade no akono eye befua Coffee Organic Tiger Nut Powder atadwi sam no eye 100% organic se winya bidia eboa ema we immune system no eye very strong na oba de achia me agra awiei ye den samdam sa ya ban de ni aba good ena awiei nso ye besua de ni akire ye ho so ade very good ena unim se ade baako a ekoso mampanyini na na adodanko akufo adoba aye en wo be kire se amanfo enam kwambone so ena etu saade no entiane wote ofrechi mfanka ema wonom kokom ya yahodo gye amanfo mfidie saade no eye galamsey tuo na galamsey tuo no onim se ebinom ede enro ena etu ai gala ebinom di nro ena etu gala na krachi yi a ene yensa aka no wofia wakotu gala na krachi ne kope aduro en wodi kotu gala no na aduro ne boa no ekoduru mpempenso bi aduro wura ne ka kire ne se oheye hona sam no wono aduro benada oni obia ana kachika krachi kokosia papa sofu bi benada ya off day ema sofu ne ka kire ne se me de oyere eni ade atwetwam ewo Yesu din mu enti kope oba ne duru sada na no ampeno pa krachi ni nuane ampa kope oba okowe eduru da no a wakopa empino kachika opim wie ya break ni e nyina me be mentumi nkan to ayankie asem ni nie sebe ya ne be ma ne be kan to ho no e ya asem no wai ye de na kwa kodura ya sabia e ma ne be ma no ya ko twatete mu homa kachika na awiei ye besua de na yahwe sa nyanyam bia kwankyere papa e na sofo ide ma no e de be kura pa pote ne ba ye ntia e ma okodi sansense mewe mu awiei owura no e wa ha ya ye bedi nkomo pa na yesua ade na adofo wedi amadama enam bibi nti krache no mema ne monidin ena mo a mo behwe yen ewo Facebook ene YouTube ne nso so no munhu nanim eye for security reasons sabe ewiase obi amane esabi ena ene ato obi a menya wadwen se entumi nto won so ene na atome akina ebia eye wo ene beto ene obi kotwa ho ene ehwe na yedimia yekuru ha na onso watumi die suade enti awiei owura ne wa ha straight away bi ma ye ni nyina bi asi ni nyina ne ye de he ne de he kirekire me mu ye omu kirekire mu bibele kasagu bibi ni mame difference bibele nse ye wo down ye wo so agum ho ene ye wo chamfine ene wo alovia de chana fo no betu so agum ne ye de he no so agum no so no ese de chana fo no ye na no ye excavator na pasu wia enipa de shovel ese god na manfo eso agu washing ayima to e bi sa ese mekanika ina yem abulo mu no nti ye pasu wia na nko for the shovel ene bi ni so agu no bi so ba se bi afọ ayi so agu ba ko bi anso nipa ba 6 ena wo ba ko bi no mo fun load no nti obi na ensuo no obi nso ebu nsuo gu so no mo washi
no ne fa no so ogun okay ena ye wo alovia no ye de he no ne ayi dia si ayi chana fo no nyina do mu agimu no okay no se no kwa no first na mo start here no ne ye fa no diga wash no se mo pasu wia ne nipa ne nyina begum no mo totally pan to glassman so yi load no na de obi a washing so air wash so ha na go stone mo ko asase ase no eno no ye ya ne sen stone ne so stone so no o se ye twa mana no na ye yi na tie na kokopem se wo kokkoche boba no okay eno no mutumi tu amana ne be sen e depende baby abo kokkoche boba no betimi atu akobia bia lat po be miensa mutu ni straight utu ko straight na waka even kakra no waka evu amana no se obedu ya oba no na no ya no ho no center okay so na mabo wura from say the se mutu nkramufuo amana no obi a wawuo na ye kosie no kramomu no watu akono no watwa nchemu no akosi bia boba no ewo no okay na ye stone no enti samoko fefri down oba amoye ne den o se kwa because of a shooting no ya issue motor blue the display kokosu no okay no e wosoro ene be bon flamana ma wo asase na se motor blue ne wosoro na be dey na de e wosoro betumi abon flamana ye a pipe ya PVC pipe bibi edwane e ma intake na nka betwi nsu aba no edwane ma no nti ene be bon flamana ma wo ase na mo de ato amene ya dwane sa akuma bi a mo be kwa koduru amboche boba no nti ene na be bon flamama mo asase na se nti wo wase o na e bo ho te se fine no na nti se nipa na wo so ni mistake na so odade a ene ma mo wase o no 15 minutes ntomo nti ntembia bia nipa mienu wo ko ba na bu yakọ sa bia etimi ko dibia na wo bia etimi ko dibia 4 days 5 days e was asase na se o maybe 4 days 5 days e wo down ho sa no mo kwa ade ahoboa na mo ye nti na mutumi ko che wo ho se ye kwa wo se ye ne ye adwuma na kaza ibo no ye start ni eniska nti ye bia ye pe sponsor nti ye kwa ye aduane eni ye nsu ye be no de bibia no ye de ko ye no aduane ye bibia ho okay nti ye kwa aduane se mo da na problem nim se e wo down ho nyina mutumi ye aduane nyina ho se unse bibia na AGF ye adwuma no mo jaye no anwem ansunyo di anwem ho na ekwa nti unse be du be bi AGF fo no ye adwuma e buy ho ni nyina nti bi kwa de generator nyina ko so light nyina was e wo down ho sa be bi on ma on do betimi anante se de ye monante wo ha ye na be bi on so age se wo da ho no atwe ho wo da no atwe ho wo fom sa o pa ho fom untimi ntan no nti etu no ketua bi nti o ji so do no atwe ho fom sa de akokosi be bi a okofa load no nti o de load no ba o twe load na no atwe ho nti ase de o pon mu se ba na o twe load no so ba nti se o hwe down na mo ko da no mo tawu pa local boys no local boys ni ye hwan mo local boys ni ye mo a mfa se ono amna no nka ho adwuma na ye no nka ho nti load no ba o mu da be so load no ya mo mu bi no mu so akoyam nti mu de fam local boys no okay nti se obaka ya se boase emle bi nipa bi wu pa man age of Galamseyer ni bi nipa be 26 ewu awo down coast no local boys no nko de wu ye omo ko so load na ba amaya ma wo mu bi no mu nko de wu ye mrani bia ni ona se obi a mfa se o ye adwuma ni bibia no wu ye local boys na nko de wu ye wakọ baabi se bia mo ko down na mo akotu aduru baabi na bia amana ne buagu nipa so pe wa ku sa sin ni bi pe no on se Galamseyer adwuma no ye boya no enye bibia be hu bia na obi timi wu awo down ho on se ani ye na gang nti so ko bokro no na so ko wu a obu mo pa yenka nti se Galamseyer fo no wala ta steady Galamseyer fo no pa se Galamseyer nyo bata kwadan bia na nso eto nso se ode ade bebo plaw na so oba ye obone ode shafu bi prawa on fa ko ne dika ka cho sa ase ne ba no ye ne eden ena so nyo bi kontokwa we na so untin ne nkwa yemfa yensa na kontokwa okay nti bibia se me fi se bia me no mi na se bia me hwe me ntimi wa betimi kwa se me di kan de bo na me bliki wansa asa ma to ase mebo wow nti mu mu hye na se yanko ho okay
mfono mu hwe amna ehye mna se yonko okun ani apam enti wako baabi a wahu se amna buokum nipa ku nipa da yako baabi no kwa na nye ni amna yako baabi se enke yako bokro no mene padi bi na dem koye se ni mo anwema sempa na meken na mo ko down obi amene ha se omu ya adwanu wiana so mu pie na se script no mu timi kokko bokotawe so ana efa no kotawe se kokko wia kakra na ode kodidi no ene ni amana ata ni amana ndi yehu ochama na oho na ehwe blood we ska wo pa na akokko bokotawe ndi eba ni ama ochama ni bi ndi amana bineska omu pa na madafura kacha me se wo hu ochama no to ochama ne se omu pon a ya yemla ntina boy ba ko fa boy ba ko kan ho nti ye kwa ne ti se bla obi a blast e ben omu e de ne nchen bibi omu ye ko ne nchen ti sa obi atiem na bo ne ka se nyina ho kakra ne bia na omu akwa na watem bia lu so ye de agunu so nti mama ye nko ne gina ho etina ho be 5 minutes e ti se no ye nti be 5 minutes e ti se asemba bada jai nti ko na ayino o blast onu nkoko nso ko wiasa okobokota we sa na wo okobokota we na wo ko blast no na ko blast obi unse o mutoto so nti se o we blast no o tema we ni nyina no o blast no so munya so wia aya nche mfanso no ye away wo ye away ni nyina no apama nje ato ade ni no udwane nti wo sha amana fufu na wo so adwane so na bemben enti otumi woso we ni we se fanse bia wo hai betumi a blast ma betumi a fa trimpa bet ase de ya powers mu no nse eji pa ndi so wo be hon ma boba no bi kwatimi etu ebe blaw wow nti kwa na lose na agu guy no so wawu ni wawu she wo na mbuza boy se be no se amana ni dia se ne pia won sem se ye kaka ye ni benya sem nti ye nso nyi load na abani bi ye nko ni nya na woni nko obi agu no ene de se ne enye sidi mamom wani pan se bia mu yi no na wuyi no ordinary kwan munyi load na agu ni so bi kwa o dia charge na amane be na wo kobo wani pan wo amne mo nyo na ye nyoko na wo ye adwuma wo ko pede wo no ma ko so bi agu da ho ha ana mu yi bi ye nse fa de botton ye fa load ni bi nso edu an ka hwe an ke security mine no se security mine no se obi ewuro ono ko no hu nti epia so no gusa se ye hu bo nyina so ye ne ko ye load na mo blast ye na no bi ne ko mo ho ko ntimi anko nti obi ne ko ne san eti mi ye hwe se bia uba wa ba ne se bia akwa na obi awu odam ne betwan ya be for this obi anka bibia ekira kata ya de ye ne ye wa bonten ye te ene se te se down sa no etiefo a mo wo ye YouTube ne so sa down ya o ka ho asem no pictures ni bi na aposo de agu ho no down no eye amena yetu enti ye wura amena ni mu ye kwoto abo a yetumi blaste sa down ni bi mfonyini na aposo ayi ye ne free so de atoso no enti wa wunim sa down ni bi no o Facebook o YouTube o betumi ahwe bi ene awie yi ewo eye YouTube ene ye Facebook o tech 102.9 FM ne so no okay owura enti yetati se yese amena enipa wuwom ewo galamsey mu no ya na edopa with your experience et say obi wu amena mu a ade ko ntia meka say good no ye honhom no say ano e fa pi amanfo de koyo mu ade amanfo de yo mu ade nti ina ka say wo amena enwane nko biam nim nkope load wo bekokọ amanipa na nya we afoso tobo ma we ya na so ma me ba we no sa boys na ebeye adwuma no sei no omo hwea wo omo fa no sa we boys na ase ye fra omo sei no local boys wo mu chulo dunu ba no aha enti mo amu YouTube ne so no ene mo amu Facebook ne so no se ne local boys unso ka se uduru ba bi a enipa twe wo omo ho efa amenani mu ewa asase na se o aha enti se ne sa boys no omo twe wo omo ho twe load no eba no ene wo se wo omo nso pa na tawuo omo pa nam na ne ta kasa wo omo enti local boys no send your omo pictures ni bitie no okọ ye Facebook ene ye YouTube ne so a ubehu bi na obi koye se no brenya ni sikaba na uba begimi hu a ubekum
aha change mfonyini no yemfa musa ne ho asam aha enti se obi ko wu a edo anase ye den usi ebi no mutumi de ye wo ma de omo de fle ye de fre de omo de fresika se obi on ma amani e be kire nse wonye no wo se wo start here nipa na onche wo se nipa be wu wa ma na mu obada ba bi obakwa ya de no obedi ka ma wade bidie wo dia start adwuma no ndo no penipa one kind of straightforward and just be a ebedu ebe hie nipa so ndio wo beda da wa kuduru baby ana mena bi nso ono ma choppers nim die na enim choppers adie choppers eno ne adie o se ye twetwa enua peace take nketwa no ye twa ni peace na ye nya ko down ni wia baby e be blast ye di ko no na ye di edua no ye de ntabo ye twa ntabo peace na ye di atoto edua no so na ye di atwoko amena no as ye di asumu no na ye fe no choppers okay ye ni bibia ase o choppers okay ni ye same fans dan na ye de hange no enti de choppers nim no Ubo ma no onim na onim se choppers nim ojona yiso ko bokro no bebi on kwa na eti badada na ni na kosia o so wa mena nya ne dia enti onim de we a ho no esitie enti bo no bi en kwanhia ba wonya wu ho dia ene dia ho dia bedore ene bi no so de frɛ musika he ade no ano hye enti adofo a mo wo YouTube ene ye Facebook ne so no ye show mo pictures no bi ye me kan ye no fa no to so ohwe emfonyini ya sese ye ya ye ka sei eda so no a ye emfonyini a eno no uhu se krachi bi sabe ne ho ye fi pa no no owura amenanimu bibi sei no ya na eno so ye de no woyo aha bibi sei no mo wo YouTube ni Facebook no mo nhwe mo ni ho no we na ye obi a ne ho ye fi ya ba amena na so de rubber bi owura fom ho chire mu se ye obi on man ho ye fi no obi a wo chuload nti load obi a mo ye nipa be 5 na mo to aso nti ebi o wanim local boys na ebi o wanim ebi a mfa se nipa 5 to aso nti ebi a emutwe nti se wo se tama na odan ne husia na odi amade otene nchen no that's that na dwumo mu ye dwumo na amana ne mu de no makasa nkasa mu osoro omu osun ti local boys no tama na odi amawo nti wade baba so no wi aji so sa awura menani nti we sa no awura menani no okay adofo ene die nti a mene no hye enkomo na sesei no na mepese muhunu se enipa ya ye de ne bedi nkomo yi Galamseyer adwuma no onimu wawura mu da ena sa nkwanhia wi okokohia aye enti na me de ni free ho se be ya ade no eni bebie no ba pictures wo Galamseyer mu no aposo de bi gugu so wo de sesa ne ma wo mo na atiefu hunu ma me hunu no anza okwa ye live chat ne so a ye wo Eric Dazi wo ahoma ne so eno se nana my goodness hey boy say bre enya sem ketwa okay ena ye wo Kwabna Gideon eno se nana eye bad nye easy senti na ya wo mukwa wo muwo no love ya japoma o se hey enam sikanti eye mamu nsuntia na ebrese yo kakra ebedi ntia de befa yanum ne ya yasi ntia eni ebre nti love ya ye bre mamo dada cash wa mankwa de o se nana eye sa story na ewiase boni enipedie no eye ane di nachi Isaac Wakudi hu pictures ni bi wo se kai enye easy mebela nine o se na ya krobia asante medo na mepe se da bia metio se yetie mu a ma ye ne je Janet Owusu o se sika ye penti akora sika ye moja ampa afei Sheikh famous o se na too bad na kwasu afri ye sian o se na this is really disheartening picture see etia koma enti sei na ye ma ye Galamseyer no ebre sei no omokwa bre akoso ya bo ahema o se na ya akrobia asante nyankopon onhyirawo na onto woni wabedwafo nyina adomu ema enye kese all right
enti pictures ni bi ɛna aposo show ɛwɔ Facebook ni YouTube ne so no ɛma afei krache meyamra wasɛm ne so per experience wodi ya famu ne awie Galamseyer adwuma no oyɛ for how many years? Galamseyer adwuma dem the down account there me ne be 6 years. Emfientia otumi kɔ w'anim wom otumi kɔ w'anim kakra fine unya ska fine ɛdi asɛm ɛna to kyerɛkyerɛ wasɛm ne mu kyerɛ yɛn kasa gu afidie no you started down ni black here no na metifinti Galamseyer fo nso yɛ dodo yɛ ho se bia onya adwuma se onya bi ko hu ba bi se ho ya otim be fro se yanko okay tim wo fia madam fo be flam se me yanko du nkwa ofi du nkwa na yanko ya lobia ni bi chana fo ni bia be guo no na me chana fo adwuma ne pa de me mpa bi se omu ye sisie is a chairman chana ni oni chana ni be adwuma na wo ma ko 10 cedi per day so tell me so 10 cedi adwuma ne de nya dia emeye no so wo hu guy bia ono so e de excavator e ye adwuma mi nti mi pa me ko hu no se bi o me fa ya bo ndo di ka ko ma ni pa ne kra ye adwuma nti me mra to come so okay mako nti ne koi me firi obuase ne ko tunkwa ho ti ko de mako chire papa no na pan so fi se metime adwuma ni ba ni pa na so ba ria boy na no nyonko no ndi se metime adwuma njania me start ne nya adwuma ya di excavator ko ye bia excavator ye ni bia okay nti de na me ko na re chen wa me start adwuma ma me mu omu doso ba ma me ka ho nti me wo ko fofo nso e ma ko hwe pump no so pumping machine no so na bobu nsuo ti mi no start adwuma kakra be ekobe bosome no na panso o mu se de ya me se ye adwuma no na neje nti mra me ka mo ye washing no na metal plant so asemba badabi na mam kota pa nti mu ye adwuma kana fe de o mu se adwuma no ekoso na o sa de obeche adwuma no mu mienu de bia ba day de bia ba night nti yene sa beboy se de be ba yina twu bintimi nya adwuma ne be ne sa yina jetu nya chemu yenu ntina me ode hwa ntimi ya adwuma ne kakra na devo pa fe na skala papa ni nya no na night for no buy na eswote na so tin na papa no be pamasem you say de me oba me sibi bi ono me hu na no kuta bibia nsu kro kuta nkwa me kwaje na wo ni me di nkomo because na me fili sa ai boasene dunkwane potamu wa nti e ba sa na kru na me fuse ko mtumidi nti na ma opemasem no ka jam se adwuma no de adwuma si ko no na ni nye ho nti obeso ogu night no nti se me fise metimi abe ka night fo no ho amane dia enko bepe se pa no opema nti me tema me ko ekura me advance so e oboase a me nyiska ha da no na etu butum ma miska e de ko ha dan obozi na so wa fam se what the man is in a back blocope. And so in Cramoni or Cramoni say, be a bayer, a money be called on all my side in Cram for one pesadino. See, be a you come join the young man and say, be a sight on one oma. Begin your Bama and for mine, and Ako. Indeed, may call nobody's no best member night nibi. Or Cassam, nobody's name Pessameba. No, so would be a baby, may boise me free banner there into memoir, indeed, made a mini dinner, and also no. Odo adwuma dia was me mra na team de menka kan nti se de omu ni se omu moko night no we se Galamseyer obi timi di obi achia onya hwe obi so nko okwa enche sisi e na wanyisika se omu we night ndom yen se krono no mu bo se ye start washing na se bia ye ni dey for no kwa ye baby bia ye nya washing te bia bo be 3 ni start washing ye start washing na ye mum na 94 no abeto aso te 94 no beto aso so mu adwuma na e bo be 2 a no mo bo first blanket second blanket third blanket no mo fa ndi sa adia no mu ye no no mbe se meba me hu mebo papa na manye eno mu so Galamseyer na de ba ko mu se omu ye bibisa na se omu ka kire na se wanya no mafa hotan uda gumbu ku ato site o na se omu ye bibi wa bla e be ka se bia ko ro na bia okoto nzuma na se bibisi so mu Galamseyer fo no mu ye bibi ona se okuku hu na se oyo adwen to bia obeka na se obi ye so mu do so no mu yanso mu ye baako mu komo mu ye bono mu komo mu tribum ni se oka se oyo mu so obi hu afiri mu a ada se omu mama waka from na so mbaye wade bia beka se bia ko horo na bia koto nzuma se oyi se na se bibia ye okay no man na ye sa nto mu ka sa na me ma madam fo no ka hu bi no se jama aliye ya no anfi anya yesa ibidi obedi adwum be 10 years
ɛno na boso me pay na papa na wɛde de be ma nti me mfa ho magim to okasa no ɛyɛ den so misa dwene sɛ media agran hwa anadwo no ometuma yin bibi nti minum be na me so kemate nti me ka pa ba night no ye washing ya nti abo be 3 no abo be 2:30 ko ba 3 no na kumi na yedi no mudu machine no no mu first blanket no and then iska also pa first second third no and iska also pa nti mu yiye no and ye boom nti yanto no ho and ye de call insura no ofen ye ofen e call ofen na ye kotoye nti godu enya na me godu no mu nya na ye fa na omu se wi no mu sa de godu no ma me se me fanto re hia ni akoton nti papa na ba no miampa mentumi anko papa na nchen ise papa na ba wono papa miamu hye me papa so ba bi on mi di nkomo bi on mi di nkomo ma di nkomo ama bia boys na ko atimi ko no otu nika no de besi mo junction na ma fo kai na me kufi nti o ka se me nkom so da me fo boys na ka no ako me pese me kokuru du nko akoto dika bi na o se sa na o sa ma me 50 cedi se me kwa me fa fo kai e koton go ni nya 120 million Asemba badabi. Nti me hweskane di na asaba ye mede. Na me cheska no me kwa ma me kese chen. Da ma me kese. E chen o maka no. Nti me ko fe na ni age pa nyame anim. Nti adwuma na na yesa di ginam. Nti me ya na afide me ko adwuma na nchei. Ba mo de na me betu mo afide ma kuma nimpa afide nti me se manyi sika ko be 400 million. We be a short time. The film the still papa no de onim de koso ba still dan ka ba e ben me na mka che papa se menya adwuma ni bi no say I do I be bone ba so adwuma na me anya bi be se me koto tututu no say na so wonya me bone e na me je adwuma na preko pesa so da me se me tututu na me so me yen kakara no so ya adwempa na me sika me de beto na me so me bla so beto bi ma me no so okay sasa me ka dia wati nti me koto me mfa nko be nsa family site wo na be bi edidi kae no me nsa fa me ya adwuma mbe anya nye tututu na me koto tututu nka na bo nye din nye nduru 100 million kula nti ona me ka chense me bla se sente den ko person ko han excavator nanka be bi edidi akeka ka no nke do person nke nso ye wo shin kaka no so okay no so be bo me be metimi ahye me ho den no se sente dia diesel no ono be ko free diesel man mi de enko pes kan enko excavator nyede yamla ne ko pe excavator no we ono di en me ko ha excavator ni bi excavator no mo de ma 10 days pe nti 10 days no wotua nti fu so be sa agibi mu a no wato so te ko fa ni twa ba bi nti mi twa no madam fu na ka cha me se galamse adwuma na me be no se me ka se me ni kan ya papa na obi e do de nya na nye adwuma papa na wade o de yes and don fa me nko ba bi wadam for now wadam ko papa ne hona no okay one no adwuma no nya no da ho okay na me se sa no se na ai papa to no visa adwuma na no visa ni kan so yeso wura ba biansa I'm sure mati no de course of me bi o e do nkwampotam wa nti e koye me kama tam nyina chi na me so ma me se o de say ya de ketu bi obabua me nti no ye sofo ma me no ye sofo ma me okay nti obama me nsuo na nsuo no otubula no ono ani fie ho nti gala na ai white one kota o me fa no kota rubber no white no anketo no de ediko 4 gallon echi no no obesa ona de gala no be ma wo ho ntukwa no otua ka no wo de ama obesa ba wo ma na nyama obubu nsuo no na obotu ne bula na abi ba du ma wo ma na nyama e du no kona se no waja no akata so da bisuo ndi ade be choba na ya ma no obefa ko bu nsuo no a oto na wo hwie mu gallon ni mo se ma na nyama ma na nda no kona se tu wi anu aja ne ho wi na da kusini dem ho na woko ade be choba we ba na ya ma no obefa ko okay to aso na mse o se mi nsan kusuo na yesa kusuo nti mkato ba jimi nsan kusuo aje enyiska na esika ba jimi na ye 2 cedis 50 pesos asemba ba de nisika yi 2 cedis 50 pesos cedi mienu ene mpeso ano aduonum me va 2 cedi no ento for the ade na eboma for the no na me va 50 pesos no ento nsuo ni yo say bi nsuo na me de be ko no okay me gallon nsuo me va 50 pesos ni de ento okay na me kwade chia me mela
Into ka kwa na mentiasi na me yes ana me dem me ne boy na na yekoe intellectual na pa yekoe ni nsu na yema na wakata so na se me mfanko na me kwa aya me sanye de embla me dem ko start adwuma ne hwe de e be cause oh ina piti ku bia no fofa me twa piti no first piti ni wie no ska me nya ye no na me koto hunda glace yes ka first one no ntina me ba no mo abu sam say no bia ma ko start adwuma dan me yabo ba adwuma kula ko beye 4 years moto kula man tobi na na ma ko adwuma ntina mu se bia ya kokoro no bo bi tumi ko se mu sana maba nam so da bi nam chechi ni nyam che no so yo wate nti nshunu sana no nam sa ko back tumi ko back no sama mshun bi na ka che no se sisi ado ne mbe no pese o mame hu se o tumi amen na kasa ba ma adwuma no agina good me hu chire pa de me hunu bi na de opese me yeni me no obada na kasa ni nyamu no wodi nshunu am no hye mala mame sesei se nshunu odi mame no me hwe se edu da me krada no mame no obana ade ye wo krada no eni obana eno ye first nsuo no eho mara wo hyema wo anyimiska eno ani 2 cedis 50 pesos ena akoyusu ya asa ena asa ba na me nhyebo odi nsuo mame no am se me lefi kaka first one me nhyebo se enema ko ya ma ba danase na msuo se kunu ya meble no 5 million ena wo dwan ba ko opipinum eni wo dwan ba ko no se mi ana makan se na fa ma dia na msuo me de beba se mi so ne makoyi ma me so dia me de beba nti me kotoka no me be toka no kumasia ye toka ni wiani to odwan no ye to odwan no e ka ho na me de sika no ka ho nti ye kwa mfa ka na nko ijaka no oboase na de odwan no fa dropping na me ne mpapa do di mpapa de eno no ene madam fo no ka ho de ko ne de koma no ko da ma me na se no ka se me mfa ka no me kan se akotoka no se me mfa ka na me na mo raka no me faka nanko ma me faka nanko mama me no se me fa ma no mo so empae na ba se ba me faka nanko na mu zanza de no so da bi kana pa de ma me fa nko be bia ma me no eya asole no no kwa papa ma me no kwa no hu ni ye ba me pa na kana me fi vize obi obo ma ne ma ekoso de nti me kotwa second pit na nsu na kaketu na me ko se me ko junsu no se ne ma fa kana ma so kana boy me de ma boy me no kofusu o mai no so ke wate tim kocha second bit na nchina ka kita me de ko tim kono se isia no o peso ya de bi mami na do be ni se o mami white handkerchief white one ye fita na me no obada me fa be pa obana sinsu no oni obada na se me ho ba fire day me fa be pa obana si insu no se ho abana me fa me panase ta wo ho abano me nyina ya me fa so me hu so bi no obana da wi some feeling wo ho abagum na bi ono so feeling no now the handkerchief na ye white ne be pa obana se okay na me famila o de pepa wi afa bre ono ma no na sa stories no madika tv tama ye ko down no na mata ate sai ni mi se so mo de ayi ne be pa ma o mo nyiska pa nti mama ne kasa na enni madwene enko o ka kire o so ye sofo ba no so ba okay nti me ba fie na sa tam so my phone so no onyem nti me ne da wi am de hankire be pai issue o ba pemfo no aden tobo meba aden wanya wadwen se o kwa akopɛ oba bi wa abonten na wo de aye no na emum o wife na de ye no amama dwum krasa omumu so omu ye susumu nwa no musiaso musisiaso pa ndi se o yo bia na se nyame amoa wa omemu aye boni wiwi no onu okay enti now one wife adawie oba pem for wa pepa okay me pepa wie na rechia me beko nti me da ho mache no na ase bibia hye so denden na se mentim kura nye bibia na me peja de na se me hu so no se jago me peja me hu so ma jago nti ahwa cha me sole bum na me komadan for so bizia ala me jago me sole bum na me sole na me kono me tamade ni nyina ka ho ene de odi apepa ayira se na me nyina na me tam yam di shemutum na me ko bo na me fasa gbo be isi sa me bo no pun na sole uzan sa na me se
koku ne ba bi nkoyi ma me kura maintain me biase no bi sam sa na msu na me started from day one na mchechi ni nyina mu kire no so nyes of papa na insu na me de ba na kura ne se obiriki insu no e ma me enti ba mu makwanchire bi so for ne kan sa so for na isi amasa akon madam for na me ka so no so on the of bema o se ma me no ho free nyame nti obe breaking nsuo no amu akwankyere me fa de no me nkotum hanki no ma me fa nko me nkotum no ma akwankyere ma ya break ma me ho atom twaso ametim no oba da bana da menye bibia me free I say break ma me ne de no adwuma no so be koso fine to ka sam so ke mate na me sa be fintin be fi na me ayina ma me de ma me no me pa matches esum na me she saade no handkerchief de odi apepa no da pepa na me she no ndi ona anopa no madam for no so for no ba ho na so me ko fa nsuo ni de me na me pese me wife no be hu nsuo no onti me kwa na mabubi agu adim na me de ko ndi me ya she yampa no itingo no na me matwe bed na mattress no apim no ndi o se o to mpa kula wo hu se bibi she me aso de na me dia to empana se ndi na dwene nyede enkoso no se me ntam nsuo no na me so ma wife nkukuru wife kokuru metama de aba ti wife kokuru ma na mkopeja ba na odi kasago bi ebidim odi na onte we eguso ebo mpa carton so ha no so abliki no be ma kwanchire be maye nti na kwama me nko site na menye wi ansa na mako na mso asemba badabi nti anyumna no obai no okuta candle miensa red baako white baako na black baako na o se anyumla bo 12 o'clock a me so kan na ne miensa nyina simi ncha mentina mfimfin o sofo be ma no e no no so be ma o sa kwanche me so kan na ne miensa nyina baako nsia baako nsimi na baako nsimi me si baako nsimi na mentina mfimfin na kapwa 55 cap no mi sen suum nsimi nchen na me mompae be ya 30 minutes wi am ko hwe nsu na menum kan no hwe ni obi di na me so mbese ma ye bibi ma oban be hu se afede de na me yi ndi me twanya mu dai na me so kan na ni ale na yese de o kire me pepepe me wuro mu nyina naked na me tena fo na me de cap no si manim na me so kan na ni si o na me sate se me bompae ndi wana obana ti se me kasa na dwono no nya ne gusam sa de na me yi bo kasa me mfin me ye de me nyina de ewie ndi me koda me chiche mu jense asem si e de man kan hankin de no ankyere no so ya se de ye ni ehwe de le chem ko site ndi me ko me be ko no na me ko so fo so ma ye no so ma ye wi o si o problem bi ani o no mama na nto e bi sa me fanko di trapit ni wi no so me nyisika kakra na me ko to pastor sankoto another car to pastor ndi me trapit me twa 3 no nya cars 2 afrim ndi fe na adwuma no e ba fom ujai sofo ba na chiri die no na adwuma no ba fom nti me ba ye call bleking die so any bleki brada nti me ba na me ne sister bi e for ka fidu nkwa nti e ba na me ne nkomodi die mu na eduada ade be che brada na ni dim nkomo na me so mpe me na kan ya na fa e na o ka me so wote e kuro bi so e for kwa bena kwa nti ya me mehia no nti brada no ye de yi na ewi na me ko me madam fu bi de do twi taxi no me ko si me nti ngodi di mo ne ma fanya kwa dwona me ne dai ko pemo ye brada no me se so fo na bliki adna ma me nti me ne me da okra ma abobe 6 ansa me be fie nti me ba no ho se slam be ma no nyoy o tobo one na keka wie one na kwa akohia wo kwabra kwa ono ani fie na ya no pa na awia me koda wa anadwo ka cha mo afise me ko ye kula ho okay endi wa koda amade ache ena endi anadwo no efri satam na eba no opem na dodo sai me ne da be 3 ni nyina na opem wi be ma de udi ba ko wi a sebe etumi ba se be ma ne dodo kakra na de arrest ansa na ebi akono na samba no apem de toso na ebi no nso asan adwojo kakra na de arrest na third why ba wasan de asoso then e odi ada we na wo ye ba ku bi awia intervals no na kofo mana na nko se me mfa se me ne da first one ma hwehwe adwojo okay se de be ma no ya nti second one no na bo be 12:30 e ko bo 1 nti me ne da sa tam no wie no na se me hu sa me sela me da ho ejina so ndem se bia o me
Nti ebo be yefo na msa ka ba akoto so sele na ejawu tobo meba nti say wa pim first second third between second and third no anyojo eno de ko pim third no but we third no still na eja no da so gina so Williams dia was na nakrabia Galamseyer die eduro noa okay Ghana eyesika asemu akra me wo Libya ena me hwem show no live edawie e wo YouTube ne so yankopon hira mo Faisal Yusuf osena na we ye de na obusa ho asam no Faisal Galamseyer pictures na enkoma na yedie na why Ankra dankwa osi abua sikai nana se obi ka kire wo se omanyimu ye promote Galamseyer you should be very careful because nyoma mo show pictures nkakra ya mo show yi nana ni anka sakura no me ho adwiri me Simono wusu osi akra kakra ebedi antia o de ebedi kakra ya antia ena Bronsted Toplin ose kakra edipa bedie akra edi nipa be kwa akiri Amoako Vincent ewo YouTube ne so ena ose owo Greek ena wo hweye free Greek ena ya dako ya be hyehye yama one akrampofo why na mo jagu mami ahwe why okay nana akosu free yesian ose akra sikanti odi hanki no kopepa na yire pemfo na se o enko de ko ya ngenim de besie eno kokwadwa aboaje eno ose nana eya asem o money the word money sika e de asem beba honorable Tobra Justice ose nana yaw sika be kuni pa o sika be kuni papa dangerous pa na ensamon so ha yaw free fa ose nana ye nyina ye twap mo hia e wo breman asore da ho nzenjire pen shop ena ye hwe show ne live enso e wa ha yankopon hira mo nana akosi free yes yan ose let's fight and end Galamseyer na yebeda Dawood Scientific Herbal Hospital for nso ase ena wiei eye wono mo ada romanti ena yete ha na yebobu ensem hwin na what the Dawood 360 capsules or the aba ya sa 360 capsules no eye topa ye ya se wunya bi na se ono no mo a ebeboa wo ba amanepa akoso de amawo obi a sebe enam sisi yade nti sesei ontumi mwadwuma yie nipa no aye mrepa enam sisi yade enam sasabro enam koko bi nti no enipa na ye mre kope Dawood 360 capsules na nonom na beboa wo na wonom topa ye no ya fa Dawood ointment ni nso twi Dawood ointment enti ne ye kan se fatwi na ebekọ udi twie no eboa wo ema enepa etumi koso kama pa de ma obi ho osisi ade obi ho anachiri bremo obi ho asasabro obi ho anapo ne naposo ba bia ye ne ya ukoye adwumade a obeba no aye mre Dawood ointment ni bi na fatwi na Dawood 360 capsules nso nonom na beboa pa ba bi eto no Ghana ha bia awuram to no ni mienu bom enanti bom wate ena wo ba oteke fenfi ahwehwe asem beba de before kura no a eno nso obenya bi Fred Dr. Dawood e wo 0244 886437 0244 886437 offers ahoma we ya Dr. Dawood beje so no akasa time eba mixture eye 3D yade aduru sebe 3D yade anya yade pa eye yade asechewa ema wo ho kyerew emonu muto untumi ni di 3D yade achewa ema wo ho woso ena brekro na emu ema aye boho efiri so omogya nyina no awe sa hawi na onemu ahwe mentna ho ntwen wu anza o medehye owuo sese etetare ya hamaso konna kope time eba mixture na bobo na duro ne ye onye muame numbi o ma akwada nufu anumbi oba KNG Herbal Center emrom Abidjan House ebi ho
atonso na akɔgya nhye kanji waso ye ba ko ho afi ba bi eto no Ghana ha bi awura mu a kasa wo pe time herbal mixture Freya 0244 417 669 na ye ne won kasa Naskeba clinic nsunie ye ultra modern herbal clinic se ye ya ye kasa so you obi a o sofa enompem problem o sofa uyi obi a wachiri bremo won kasa enompeni mu ya wo ya woje wo ho anye bra Naskeba clinic uyi obi a stroke yade abubu agu ho awo ho aya wo den wachina wape bia wunya bi Naskeba clinic ene se fata so tutu anamo na wo ba enkrofo no aben wonum wonuro ene wo mfidie wode be ye nhwehwemu woni padua ni mu wode aduro be kan ubenyu ahoto se prostate mu haw na hawo asichire yade ana se mojabroso ana se stroke yade hepatitis hernia fibroid problem bi a wonam wo no bra na ahwehwem na ye mfaduro nkan ya wa henema kokoben ye ni wholesale ena edi animhwe oboase kuma se kwantempon yi so eya Freya 0244 120 269 na wone Naskeba clinic for enkasa na de wonte ase no nkyirem emfama afei apadwi samono coffee organic tiger nut powder eye 100% organic extremely beneficial to your health unya bidia eboa wapomden wuyi obi a woso opese osu hwan fats no embene bibidi o cholesterol wosro dibi na reduce owo asichire yade ana pressure dibi na nyimfiri mogyamu sabe wuni atenka wompam bibidi atenka na beba sene ya opanyini tumi woso miensa no wo ebemu awosu bi enum ana sensia se wudi a emma enkwamu akutia yade no ehwo ye den enti yade bie ntumi ne uni afurusane ana afurusie ewo nipadua nim wate wawo unya nufusuo mfa ma akwada no di apadwesam coffee organic tiger nut powder oba Uteka FM ha obi biato okọ coffee house bremai ose Kwadwo street UGC kwane so a ebi ho 0247 995 160 and 0247 518 123 ofra ya beje so agbeve herbal hospital yanso ya bin atiefo ye won fidie sa wo ba scan services nyina ye bi laboratory ebi wa ha ya du wura fidie ni mu mo asroku ayemu physio ebi wa ha gym mu nyina bi wa ha wate ase na ye ma futuo enso wo ye nuane die ene ya pomuden so mu agbeve herbal hospital sabre ya ye ka se yade be nani wudi ahurusie obi wo semiti edwa me ga obi na tenka atekọ sabe ne ho kura ntumi nsore no no oba de ahia ne ho sore nso anemu aye convert enkoyie oba wo wunya bi yefunu mu kuroi ebi hawpa wakwa enko agbeve herbal hospital faka ye kwadwoso na wudi esi wo adakoja ache si wo kwa amu station ni opposite pepepe ene ye agbeve herbal hospital muntie Fred doctor no e wo 0246 59 5256 afei mona soap ni mona cream ni odwa so o de semna ni dware afa cream ni sra en carbon ni nsansen be ye free ho atidi yade achew agbeve fever na nom umoja atare nom agbeve tonic oba bi yo ya afa agbeve bam sra be bi eto no bi akọ ubenya bi agosi asian sa akra me wo South Africa na awie me hwemo na magu na ebei nana enkoma amu ni yenu aba ma yidie wonom emfa ensuade. Happy birthday enkoma precious Equia Pretonia went to Kwada so SDA nursing training college and apostle the way you DP or the work where status into wa block akosia wo ho a maka akosiate apostle the precious Equia Pretonia aye the DP ubusasa akosia tech enti we dey senya hwe me anso makatra me ame ho enti me ame nso me ho ate na maka jataba nso ate enti we dey I say PJ Muze ta me wo Metro FM no
TJ Kans was hey, me it here. Oh, a radio talk. This is just a radio talk. Don't mind me. PJ Mose and area Mechiao over Insura FM. God bless you. I just some and so Utek FM newsroom. Or say Ebusia Penny Nana Kwejo Amankwa Nana Bio mine. Bio Kunti Hene. Nana big man. Very good. Kunti Hene. Another answer no. And a Marcus. Assemble by the Bidwedi Munfen Yagro. Yanko Ponso in Shramo. Said the Via Monso Mutie. Nana ya friend Michael Smith, aka KME. Me wakwara so. Ena ewie. Men so me hwemuso no live. Apostle se nana aden. Aden na wo tete me nesa. Sarah Boache. Was a good day to you, Nana Yakrobi Asante. The love of money is the root of all evil. Sika. Sawokwanda enone boni nyina hyase. Ebina etu yenue. Arofo mama ni menkobo edi kamera. Me ba. Now danwa eye ne kra da maame no o ma ne handkerchief se won fa nko paper oba si nsuo mra no wan fa nko because or the paper won wan kasa ne yere a wonyem asinsuo enti se nanka enye ne yere ene ye oba afo franco de bekwa ananko mfa nko mebusa no say emaya na muwo mutintim no ho munhwe yie ansa da bia meka se mekoye me investigation bi ameye na migusu yes a story no ye drop wa shantereje ha kumasi be sheke kumasi be woso mekoye ba bia mesimi bisu emaya na muwo mutintins na mo de mani bre pro iPhone hwan iPhone we say iPhone sikani bre say boys you sumo ma e de ye nyoma he free sound boy ni koko hia wie ye wase aso ni nsuo saa meboa kasa ka chem samboa wase bom anya yasam no kura na meka say senti abon na nkante saa o say ekuro bi etutu wase wo ho a na tutu na ko obi kura de motumi dore no say a boys you so girls no more for man your mouth. Girls any brisker for the sake of iPhone. Now down for you iPhone. Maybe you should be buying you have any problem with anybody? I don't have any problem with anybody. You call me, I pick. I receive you. But girls any iPhone. One go school and rube baby okrafun ye 120 million. O papa to me and toss our phone will be that phone to me to asase. Sike to me to asase no. Ekura in some and what they want life. Sabe or the neba and the akwakoje. And yeni no runi nansa. Nebra or ya bra in chada. Obi the umoja nebano or the yena de. Sike ni bre e ma yuan kwada. Mama ni na ho. Say boys you sumo. Openi mebusa no. Sanka nkwa ye ne yere ya wanyema sinsuo ene opepa ye ene otama enam sunsum a eda one ne yire ntamu nti no na hye ne so aye ne kutu no ntumi nkọ no ojegu ho sam prensa ene otam hye ne botom de call na danfo sofo ne ho tinanka yi obi ba fofra enkade ne bisi wakwa akohia obi nso okam enkwan chempra twen What in us say, Wakovi? That why you can't say my name Nibino, so I don't know Kovi. And on the bearman you original so. You ever heard Kanye fast so joy? Super action, Aquaba. Oh, Accra. Because and someone won't cano. Yenia you told Rominia. Oh, Yenia no man so be fronest or the neck will be air to him. Oh, and will be one more bus. You want if you crop a so you cry. Oh, so now do now we can be one man. Then Yaria said your young money Yaria. When you bring binti and it walk with yes, sir. Easy, by Yanko and a gentle herbal mixture.
Sadrey amanfo di ho adanse agenti master P amanfo di ho adanse the good old Messiah ointment yenim ni fritete wadama yeni washia yo opanyi kese medase sabre eye super action herbal center ena moti yenkan na super action herbal center eye adwumaku a obo ade nu branua hini ni nua bra wode adom adasa no eno ne yafa abefo kwan so atwetwe sa haban mu nsuo menua wutie me ebia yare ene wo di asie yare adokro wakon yare a enko mesraw edura betimi adi wakagiremu no edura ya tun this agenti eba mister ene ye nuanom bebre ho no mase bi osi pinti bi adame enti onfa ho ne de ekɔ ni paduanum na wo ba ye man Ghana manase wiase afa na nyina no menua enuane ahodo a ye die no ade frese strade ne amaman aye nuane ne ma etubos ene menua bi ho no ma obeyare obekwa yare sabia no ye behwehwe ni paduam ane ye hu yare property ye dai ha no na so na ye amaman obi su ho no ma doctor catches ampa amaman ne strade no ados ewo ni nipaduanum ados woni mojanum na akofo sa wo ha ne atete no ade ayedai ade abre no menua wutie me wodi amaman ne se na eyew obi ho no wose amaman etimi masebio ne yam ebom ti se epo ebu asoche no ana obi ho na amaman ya be sa ne minim onua obekwan ne minim saa opeso yi amaman no enso no ntimi nyedai enyi menua bi ho no amaman kro ya no esisenti ne mu kwan ene ho ana ne nsane ne nan no aye titiriti aye bawe so osade mu kura sabio ontimi nyadai ensom ye ubo se ne nsai woso ana ye dai woso onua wutie mi se wo sa wo hawi a to anamon okwa wo so agenti e ba mesa wo so de ene sei menua obi ho no amaman ene ama eye ade afese kata code abri bia wo na ne hwenu ma ye dai asisi enam suma boss yenuanu bi ho no ma sebio no mo twene ma bi yedai ekuo mutirinim na sane ma no mo tweko mutirim so boss efia wodo bi yedai ekosi sintinim a daache ede wo haw pa de be yedai ede be brom abra omnim obi so ho no ma otie me oda sebio nkrom obehwa no wo ye fiewura na se wantu na ene e kire wodo woda ne yedai e che no sanipa no so mu tie me anase wo ho wo kasa na pampa yedai ewum wo kasa na sabio wanum yedai yinka wankasa incentive free wanum ba no enya de se wanije ho eti wankasa ama enipadoma de ye enya de se wope sangrofo no se mu tie me ena awie ya number na me de betu dwabo modern so be fa pen and paper twiro me be kire kwan abeyusu agenti aba mister ama sawo hawa wakwa enkoda no ni nyina be firi so na no eye nurse ni bi firi o doctor sawo hawa se bi o makwa bre me ye nurse ni enu ahodo amanom and still na nyadai na enko na me temu nka na ampa me fle odi akwankyere no so no enne sawo hawa ni atitia o kan wasemi eye ade sa ye dai afiri me so sutie owe eye kya dai affordable etimi nua wo tie me na sawo hawa bi adoko wako enko me se fa pen and paper me the number ni to dwa audio tro me wi afre me na ni me ni nkita ho obi su ho no ene ohwade ya wonhunu ni ye na ni so taye ni wisiri wo hu se kwaku mensa na ebe so kwaku mensa ada ne ntafo because emoja na ekonanim ebie na ni ma na ni hu na ade no enam sentini masisi ni nti emoja na ntimi nyadai enko ebasa ketewa bi na eko onua mekafo ageti ya ba mes ede amaw wusu trasia asede wani eyi atofom ade first asroben mekafo edro ede amaw menua wodi ene se wabo for the past 10 good years so best enfie duni en wabo wa wanum cough misters awodo na one awobon enya de se ayedai ejai because amaman ada oboso onua wutie mi wadran agenti ya ba mister obi honum ase oda ebodonko na se nani tie nya de so nani beka agusu biem me ka fo do dia ma menua wo ye adwuma kakra bi no abre wo nante kwa na ya kire otrase wani su taye otum wo nsa no na timi etititi ama wo nan na ditia fom no wo tia fom ase de mpane ewo wo nam obi honum ase bi otra kama na nase ayedai atatai me ka fo dura ya to ni di se agenti aba mister ediama enawi kosodre na hwe
na abonsi ye wonru ne wonru na mum ejetia ba Mr. de eye dura eni koyiko se dura ye ka wasami minua wonum bia beka sesabio ya no na ede keke nanso wonum adura bia ewo na abos ampa se ye kasa ha baduro ye adwuma no eye no kure trodo minua wo ye gya ho adwuma na me ka fo adura fresh ejetia ba Mr. Ediama obi so wa ne de ne asthma entisewa mausanka adura bi wo ye oba sabi obusume so na wonsa guti obi se ne de ne ye ni dane etubo so wo adwuma ma acha abusume bia ope 1 week off na mini anka wadwuma ka ba ye ne sa dabi to anamo ne kopa dra ya tundi se ejantia ba Mr. na nyi sa oha ne atiti ni nyina efro so eye koko na etete wana koko na ya wana bema obi wo no sabi koko ama osisi ma yemre ama atadua ma yemre so emoja wo se ko bema nimu entini no ma sisi entimi nya de enko ene obema na ho de na bafom obema no fo wa na efon me kanfo adura ya tundi se de ejantia ba Mr. ena me kanfo ama enawi se won saka sadro we bi na wononom minua sa wo ha ne atete ye ka wasem nyina no e yade se be dai e be firi ho amonya afa hodi onua wo so de ne sei e rheumatic pain ana severe rheumatism me kanfo adura dia ma wo no pem na tutu ukoto ge na ho wo to asinti na twetwa na ana obi wa wo de e mind stroke ana tuanamo ukwa wusi wope edura ya tundi sede ejanti aba Mr. sa wonsaki kadro we bi na sa wono noma ubos ampa wanu enroyipa amafo bebre na edi aduro no wadanse onua mekanfo aduro edi ama enawi esa wusu tuanamo na kopa aduro bi nanom na wankasa bos ampa adanse enkrofo di fa aduro we hono enye adanse ngu obi wa wanu ma wode ne ye de eye pressure na so tuanamo kopa aduro bi nanom na wankasa be di wadanse ma me fia number entuga ansa na matwa ye nkomo twetwe ne so so person ye di nkita ho afre wo ahomatrofo eso eye 0245 26 38 0245 26 38 and 0244 85 6459 0244 85 6459 minua ebia yare pa na ni wudi asie ene ye yare we ade be che ye we onua kopedre first agent ya ba Mr. because dodo na obi won na immune system nkwamwa na kutia yare no na ho ode na yedai aba fom wono no madre first agent ya ba Mr. na e yade se be yedai ebebu aye pa ena obi so on ma wutie mi uno pemu tutu minua wo ye adwumaden enya bribia na wo so no painkiller komu because painkillers no kra no doctor for air prescribe or catch us ampa wonum up to this number of days na se ohan ankwa bomodra so besaya dai I report to the doctor na so ye nuanum bebre honuma ena wu kodwoma ye maamenum ye kan no egu ye nsam ne ya pa ye nya sachet water bia ne ye de piano enti yare ahodo aye ase ene ye dai edi asie obi o se nutofo na ama yare adoso nanso na ne wurafi ye ono ankasa ye dai eye mausaka mezaya ointment udi odware wi a fedro bi srasra eye ade sesa wo ha ne atete no ebefiro so na onim wo yare diabetes wagire ne sa diabetes anu odronya dai anyone eti enu na ade bekowu eti obi wo no sabi obeba no na ba bia waduro no na eye ade se enya ade se eye ni kakura minua se diabetes na ebi wo so a enye sika ne hia etu ba yeso ya wa yesi every month o bagie aduro na ena ade sika de beba eye 6 months ena edi tu yare na se afro ni paduanu bebre na aba hye ye wono omanyo mayaresa eti anwini sika no ho ye di every month o ba aduro na abaje no enwu sika na abayedai ubetia enti number na ye de betudwa no onua se ye diabetes ena etete wo de wakwu a entwema ne mfa wo nkwu there be fa number no ye wi afre na ne ye nkasa na agenti aba Mr. Ndie yes obi biara enipa wudidi na wonom nko adia ene ye bomodra se obenum hene ba nanapoko na awiai ofri super action herbal producers of agenti herbal Mr. Agenti master P capsules and the good old Messiah ointment enroni wojaso kona ko pebito na enepa ebeboa Pilato ose akra Pilato nie na you are such a nice guy. Today is my first time of seeing you
I love your program. Keep it up. I'm a man, not a guy. Na papa ya semi nana. Anwashe. Patience enin ewo Facebook hobby and was sisi kenti. Ghana mabunu moma ye nina ho. Na ehe kura na yedi wiase ko. Nana 1 Timothy chapter 6 verse 6 to 9. Ewurade hu ye mobo. Antonio Pon wa Argentina. Enna all can you say ye. Virgin Chairman sa Chelsea wa kokare. Osi akra menso mewaha na mehwemo. Abbas Amogobi. Owa atwumanye ne number 1 and was show ni ye live. Ewo Perfect Way Electricals. Na Abbas maame anakrobia ewiei chia wono nso efa emaye. Eje wareta ewo Facebook ni so bi na wo hweye. Me se wo comment say ya sa share eya mu nhye o me ka share ya share. Comment ya comment o de wadwenkyere no ato ama ne ye. Why? Ono so say oh nana ensam ha enamfo baby enamfo di nipa bewura. So hwe papa ya adamfo na jeje ni ko wura ho. Eric KT Donko. Osana na KT nie na yabom abaso Moro Market nursing training. Yanso yabo adem ena ye hwemo. Foku Abraham osi Ewurade hu yamo. Say hey boys bro nana you Bokrom Estate A line ena menso me hwemo. Kwaku no be osi boys dey hustle nana. Hey because of money David Asiedu yo monchabe areshe me basi sia me kan mo message sia aka no sama yi obey ma pom din be ko yi a na 21st clinic what 21st clinic there esuna fidie a ye de nhwehwemu ena esuna fidie a ye de sayade ye wo emfidie ni nrupa ye de sayade o how bia ni akiri akoma yade ese kire yade ahohwehye wo sisi wo to asenti na atwetwenwo ye funu awo ne enam nsensem 21st clinic ye twa scan ye yemoja mu nhwehwemu afeti esuma sem se wanti wini pedua na se a wonti ayare sase esuna se wa hoden ena esuna se wa pom yare bia woni efire enti anum adu abra woni yare no kofa bai ene da hono 21st clinic wo branches bebre wo kuma se wo 21st clinic wo ahwa omone ahwa total filling station nedi animhwe a eben Alpha Radio Accra ye wo Dome Market heavy do dynamo a ye nkrabata bin so oba any session free yen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana yewo krom never be shima betin so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the chuvia ohuna bebia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner asem de yakin akuafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears a drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka jahwan wudware wie na wo de Dawood ointment twia wobehu da obeda miwura mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina osisi mpo de enyo na abeka midbi ko twa nyina na dwontam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetching Beko. Okay. What was that police in the Imbusaba Mesa Abama Huaden? Refuse to grow. Any offense will be and what day immune system or Yankopon, and you're ready for Yamusa Maya Hubano, and Nasa Wonum Imbusaba Mesa, a Peja immune system, Nabria, Yariantimu. Sasa dear, a month for the one, and the Imbusaba Mesa, do the one dance yes, and Yarwa will run Nipa and Yina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing Yano, and why you buy every home. And now I'm pa, one Yarwana Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and
mo ahoɔden pintin ya wo muntim po sɛ yare ɛhye mo ho impo sɛba mesha ɛwɔ kanhyi ɛne ɔman mu babia yɛtɔ enuro ɛtufo mfrɛ 0246 20 8496 FDA ahyehyɛ sɛ adwadie nkrato yi magye ato mu sɛ yɛ afi we pa de mente ase ɔtentene ne betene yɛ pekra meja no sese manyini mentwen wu mama senhye ana kɔma de obetimi awomra aba kwanto na wo ho ntokwa yi nti woda so no yere ko na meyɛ dɛn ɛhe na memfa ne nkɔyɛ tie wo mfa ne nkɔ nyame nsa wom herbal center abrewa basna de hɔ maame no ne dini na dwuma sɛsɛ wadi mfinhyia duo wɔtwe ne akyire na bibiduro kan na wɔde bɛka mo saa ane na nya nunkumpo ɛtwerɛ sisie ne yafunu mu yadeɛ bɛɛma nkwe wɔ ne so ɛnam yadeɛ biara ɔtenete sɛ stroke abubu agu hɔ na wopɛ sɛ wɔnante biewu a nyame nsa wom herbal center de bɛboa nipa tumi bie na no kasa ne yadeɛ adane so kwankro te sɛ wodie yi nanso wuduru nyame nsa wom herbal center nyame nsa wom nti wobɛnya wahotɔ kumase ha sɛ paase bɔdwe sanwo ɛna nyame nsa wom herbal center wɔ ɛne abrewa basna de nkasa wɔ 0246 45 0718 nyame nsa wom herbal center mede ne kɔ hɔ sesi a ugidi agye nkwa kɔ 2020 yɛtoa manana o 2020 yɛtoa manana Minianu Ghana for enyuma nkete ene nyini buoma Ghana sikasem ejina ne nan so na etimema no bɛyɛ kɛseɛ ɛboa ama yenya enyuma so awɔ yɛn potem efiri emfie mpenu ne do enso NPP etimi aboabo sika no ama entity ahodoɔ asan so ama emma contractor ahodoɔ a wɔn ɛde ebibi enyuma nkumankuma bronya bosomi kaisa waba wo beto no ɛde ensa kyerɛ kɛseɛ ɛbɛba ɛyɛ Ghana for dodoɔ no a wɔn ɛyɛ adwuma no wɔn a ɛpɛ adwuma no afɛmu Asidan Kuma Napco, planting for food and jobs, one district, one factory. Muma yamu yanko somo by to Obama NPP, to Obama Nana Akufuado, Naman in fear 9 camo, na one fanye P and Mao. Nana to a betria, regular dressing, Nana Election warehouse. Emrana sansu biem. Abaiba abaiko emfie bia yeto abayi o mampani ni mrase bedafo. Afi we nso hwan na ekọ na hwan na eba. Emre ene dache ene beti. Erinti o Check FM your election warehouse at the report Befer TV. Atoye ni ntwo no bia mu abrem. On the 7th December, bronya bosume ne da etoso nson. Anopa no nson pepepe na amanyo semu animdefo atnase. Esia brakutire ade abatuo numu abakosem mpadinsem ene hunzunso aso nyina abrem. Sepanie crafito formua yemfa nkamem. Enti fafidie to tech 102.9 na tiebi. O tech lesson warehouse ya de mawo fenchem. Ya de be mawo fenchem sada no enya asem ketwa. Ahayo tech 102.9 FM. Asembe ba de bi show no ena sabre ya ye kasei. Waso daso guso a utie. Obetumi ahwe yen live e wo Facebook ene YouTube ne so na ukọ YouTube ne so a eya subscribe e wo ho. Ukọ Facebook ne so a eya follow yen nya san like yen page no na enioma hodo e koso no unso hunu bi na wadwenkyira wo no obeto ama ne yen na yaje na yakenkan ansa na ye bekọ no ye ni yewura bi ya wakọ tebia bi mu ena na ebo nkomo oyi obi a galamsey adwuma no onimu na waye bi baabi edini free eni baabi edina kwa akoduru okọ sofo maame bi ho as onu aputi no maame ne se oye sofo maame na minim sofo ba obeka kire obi se pepa oba ase nsuo na fabra but oso oye sofo ba ekokoduru se ye hyehye mra ma no se duru debia ema one oba na wa wani tua galamsey fo pema o galamsey fo pema pa mo sori a mo central fo pema galamsey fo nso apema pa entu onu okohia bi wo kam dunko akam eno neke kato so tibrada no na eso okokore da we nso ne yesi ani oba nai na sofo bi adinki aka kire no se me de oyire ne ade de ade atwitwam ubetumi awibi wari first wine ade ni tumi koto fom second wine sorry anadwuni mu na wo pem wiye no
between second wine and third wine no ade na anwodwo no hu se ne be ma ne me and was and go see so afi wo see so wie ye no still ade ne da so gina so e ho na ye duru na ikodi ye nkomwa edikan miura mesamu akwa babio good say what pim first wine e call form second wine opim wie ye na anko form na asade pim third wine and ye day they say me ba fie no sela na free fie ho na wo kono me free fie na me kono se ada hu gina so be man da so gina so enko form se ne enka be man no oba da wie se dwodwo form no enko form se nti ama me ba fie betan sia se ebedo na me da so teguso mi so fi jam the blog to so still ti ona me bo hwi na me come down for so no na go bu me catch en semenya asemi say na SEO no SEO normal ebeko nti obama me dro bi na ma no ti wan mu so akwa bubu na tie bi no akwa da tana no akwa bubu akasa kasa bi aguso no se me ho no na me no mfa bi nslasla ho na me ho na tie no na no me na me dibi slas me dibi ko na me kwaslasla mo ti wan ma 3 o'clock still adi da hu gina so edumre 3 me timi she atade he jinsa na ya me ya intimi she dem na me dontuma asimasene nti na mo afi so mi se me ko site ono ko fi na oko na me nifi nti obana mo ho na me so mbese me na hu se ebia bibi se na ya me na fe de mu ti se me ho twetweme ni padua na mu no twetweme se de bibi twetweme mu me ntini mu no nti still na msa ko bada vaka still ade no enkoi no se ade ge no oyobi la na mso dabi oyobi wale na mso dabi uzifio no kwa na mekoye no gebu ono ma yene neti onko edika dig ogene ka to kwa bana kwa no me bo ogene ni cheno so wonim na me frɛ gane musa so na danfo no omutifi onikunu obetna okura be 6 months ni obe me bia kura ma ho emehwehwe ndi onikunu ayisa wono de me da kwato fu madam fi ma so fi be kamentia ene gise wo de me ko ba bi ko ye ndien mi dina chidi me ko nsu bi mo ye ho no consistent show huru me ho ye bibia still ade enwo na akobo be to fo ko kwanajo still ade jas no fina mayemle na mka che ma fi se on fa me ko hospital na me ho no se de na yem na so on fa me ko ndi o de me ba SDA obwasi SDA timi do na SDA fo so muntimi umma ba dubi no ma do kakra sen ka bedwo sila na enwum so muntimi data na ade ya achi na fedi me yemle nti mu fa me ko iji na omo fa kai na pua timi madam for no mama my wife friend or dey kind of buy no be family no dem ko iji timi do no ma na mo say jiso me operation eji for such say you operation yes sir enjo na atwas na mo say into 25 million hawa antu it's okay nti one madam de veni no ene mo wife ko fie atanasika ka ofie no go nti anso eno de ho no ebeto ase no mo start say mo na dia chi ese nkomo ne ba kuma se kura nti obi na ka say doctor bi fi kuma se ba ye obi operation nti nurse na ka chi ndo be frame na ide ata na nsuo simi so ene mo gya nsuo simi so nti na ma ye me ntu de na mentimi nkasa ebiem nti me maniti na me da word aye mo operation nti me niti operation ni mu wani te wo operation ni mu a omu gusu a omu ye operation na mani omu wo mani ate operation say ye wa ye waduru a omu de wo asa de de wo na woda ya anya o say bia omu wo mepane nsu sim so mu je bo ma wo mepane aje say mente ba mani afin mani ate preocupe e doctor nko mani ye no nwa doctor no operation no afin men na fi de me kasa the so for doctor some doctor mbia no say yiso mo de me ko konfanoche mo de me to ambulance me ko konfanoche won me bekumasi ade aye operation na afin mo ja na fi de eba kese mo de asawa no taro so a na afo if na doctor no hu de wonya mu say de agu na me de mewu
nti ambulance driver na mkofa na obefa me no papa me nim ade a ohu ye owura hon ma de me tien se o ma no mpa ye ba miansa driver no ambulance driver no o mpa ye ba miansa ya me tio masum no na o de nsa tom so na o start so o bompa ye kakra na o ka che pa nse moja na bitwa na ase umukasa metiba me ntimi nkasa no musa bo me panini ndo ka se mo jame musa bo me panini bi nti ma hwehwe nti me netie na me da word na omu ya me 3 times operation no ya wo hen me kwoti man kasa mu twa me kwoti no nti o wo sisi e omu twa me kwoti no ye twai omu twa na anote no omu twa ne sei no mu twa ne sei omu twa ne sei ne sei Mfan say o de mfan mfan say koti nti anu ni we de atie for munku se o ya de ye example na mate ase yie enti mo am wo YouTube no na nim de mu hu but wa fa ade bi e de agina ho de ama be ma ne be ma no ye mfan say ne be ma no be ma ni nti anu ni ete no ni yitwa sei no baby a round 1 e ba nkotina no no mu twa sei umutu hano ndomu bie omu bie mu no omu bie memfa nse ni tindi mu no omu tu dia microphone e budu no okay twaso nti omu e bie nti na omu dade bekoto no doctor na kaso be obanam kotna sa soli gina so ade ne confirm doctor ne san ko ba bio na ene ai ademi na se ye operation ade she obema ma odun so famu no friend katata na ebishim ba obai na sa ejina so enti ahona ofle nurse ni nyede emra no musa ade ade nsa o musa eba enti na doctor no ai ambulance driver na sa ba ono acha formulas bi na oba menchen njoba no kuta ade ode ba bible ambulance driver o ya ambulance driver o boss AG onyankopon no toaso ode bible ne blem ana o se ma ye boni bi eji se meka sana makwaji bibi afiri obi ho ambulance driver makwaji muwa bi afiri obi ho ana na o sa na o hunu na wo mo na man na menka bibi anto nkire obi a me wife kana menka nkire no itaji se meka na me se me nkwaji bibi afiri obi a no se manka anu o bo sa de so for akoka no ho bai na omumo mpae emma me na yensa bebia me baduru no e be ye de no kan se o me start Galamseyer adwuma no o so fo bi wona me koji nsu a na ye de ye adwuma me bona me adwene free sa de no so na me ntimu se bia no se na ye den no so na me se o me koji ye na me de ye madwuma no se na ye de no sa busa na ye na me so no se na me no oba enna ebenada no se no oba da bena me se han no se na enu ntra kai nti operation na ombaye wo no obebele ba o se no omo ebeye me no mu nsa mo mpane bi no mi na ni mu so ani da so so mu betwe ani fukura no mu twe ni mu so hai ti yawo ni nyina ye fili me etie mu ni nyina ti se mu afido doctor na ba o tambia to fukuma se na eba omo ya o ya second one kura no na asa edwo still na mo jasa aba biginem nti still na mkote no ya na gina so sa ntimi nwo we dey tie for munku se akom se o ye third one na so for no mechanic no nyina che so for no mustard so me de omo so for na fitness so for no nyina o min pa be 5 no mo gina so no mo bom pae ama me sa no mo se mo to me me ko so for ma no me ko so for ma no se edi be na o twan se me ho efina me ntimi nsole na abubu na me ntimi ensole bi nti feda na me dafa ko titam bia na papa no o ni adwuma mu kra oba mba me so mabobom pae ma me sa na mfa mo to me kakra no se ehise me ko so for ma no se me ntimi ko se madam fo no e ko so for ma no ba bia odi nkan ko yam madam fo ndem ko me ko so for ma no na yakopa ne chew ansa na se bi wono ma yetimi ato so na madam fo no and my wife akọ mu ko me na me na tukwan otukwan ito mu ko to gebia o wono na
osema mele no onfa no ma no onfa no ama wo mu no benti me hoto no kakra na ede kai ekọ says ma na mai na ama mayase ahun kakra umwa ye nyinwa ba se na mayase na pija kakra nti yese me kopa ne chew na de yese obeje no yese tuama no bize mabu ne mla so na me ma mfansuo no anko se bia me mpensuo ni bi mo no ade obeje no wanye na me obi hwie nsuo ntuguye nsuo no so ye na de a oyusu nti wana me gusa gena me koto no wono gena no free ye side wono me ni ko wana o tire me bi o free na musa nse na nsuo no ana mo de film na edi nsuo na o se nsuo no no ankasa wato wono se nsuo no ni ba bi nsuo ni fliba bula na de wo fie ho ba se mutu nsuo na mutu nsuo nyine de kusisi dem wono ma nkwa na wo dem ho nti bia wo da wono ma bia bo be se wo na kubutu no na ka bi aba na kufo galon no nsuo wu ni ebe yi nsuo no de abewura dem ho na ka na tuko na ma na hwehwe nsuo nti oni ba bi poto mu di nsuo ni fili e ba sa na dwono no mo de be fla nti ade ba shi no ono afla ono na hwehwe guso nti uba na obe fa ko na me jipin ne ba nti e ba e fe de enema na wo ya na ko me ho to me no nti me bo to me kwa na ebe yi me no na ese me tua 6500 65 million na me ni bi is a doctor ntambia obe bia no edro mo choma me koto no se de bia no ye to ba ko bia na eno nka sa charge no hu edro o ma me koto ba no se ye to o miensa de bia me 15 cedis every day bia so no ba ko me no ma no pa ba ko we ba ko nyule ba ko every day 45 cedis ese me ton start se me ton only your man ton ne ma no nti ka me bi fa se sata me ko me beto no 180 no me ton no 110 million me talk kan ko ni be 4 months otonton wo japade na wanya no me toni nyina prekope udi esa tam na yele ne bae no me toni me nyina ma na ka se me huto me kaka me ko fi na ka se adwe bam tu se na pam no twa no kam nkum mu se na asa nu gasa side asa be kame se wo se me na for me fene me ntimi nko bebe na me ko ni bim de bia me hyedem ska bia se anka 10 peswa na say bia anka be se 100 Ghana cedi me kasi bi kura bia me de be fukai e da pe bia ko ye pe adwuma ye aye meba se waton sa nyoma wudi nya ye ni nyina o yire da so wo nchai oban wajam asemi asam na anka say impatri kwa no de ono ye na dwen se me ko fo obeyire e na sa ha ne bai ha no e bai eno so no odi gina ja wo no enye no so ene mamu ye den na me bai no no wawo ene ma me di efiri ho no ndi me ba man kra obia me firi ho no ma la misika nyina ka 25 Ghana cedis na me sen ka me ba kumase abedi pa farmer kidaton ti me ba bantma me ni be bia me da me da no ansa ma ba eti ledru bantma asemba badabi si yo bantma eti mi na kwanzo amezo bia ni lukum kaka nam ko jalo to kesu bi eti mi no pa ni din ko ma panso na nyefla asemba badabi na nyefla ujuna ha wo hu ba ka ta uchalo to uchama o bantma eti mi din ko ma no lo to ipada na mso mi nimu no se sa on na djuma eti nimu mi hwem na manaba na mi se mi de ja fonse de bo amezo no eti mi hwem na man tre no mesi ena mi de bi jana ho na mesi no busa na meten na mso afin ma ba na me kwa mu ba bi potia me ko so ya no so ke se san ete dia loto kes no no ndem se me fi se ayi me betime ba twako mu dia oni provide am bag so sa me ko dia me transfer me kotna be bia na me kaka nsimia na pesen ka me yabone me hu bona je pam no twa na fede na bi so saka chem se me nya bote bia nya me na ye ti papa na epon ya bed loto kes na bedai intana pa na ba na madama pa na me nu abo go mentwa bi na me nu abo ti papa no me kwa me pie me so la no pa no na me sen ka me ko kuma ko na ma se bia me nya la bi na kama ye ba na me se hu manifu a na me sa fele na pa na me pie na me pese kumuni obia be hu se bi kwa me wasi nti wana pa na pa kan se ya ba na biabo
nti wonya kakra utwa 556 nti wonya 10 million nti minyi 1 million ntono na me fanto to bibini ase minyi mutu ndio mama ya ma mutu kio 102.9 okay eye so kire wachi sa na wo ko wachi dodo mama nhwe seseye kotia sebe ye biem eye din sebejo it took Nyankopon intervention and a man a joy. Says he to yet one. Oh, it me a by and to say first said Lady Akushian care who to me pim the train. Is it to me pim trivium? Nipanaka say your operation call Casana Unyang would not coach an opinion. Had any Solocrana had a young would said yet. First intimate so Uba took room at the down. Took room the down. Took at the down, say, who say, even you go for or baby, I'll call my man for a for 4 baby not to no boosters and I don't know. You say, and quotidian tissa. Are they so no bear about walk of 4 baby? Oh, Oba. So also was it took down. Cotters took down. Let us do good to good. I have to crabema. Also, Mukrana. So, no abusa. And no abusa, no acasemi you appreciate. Zandy. Anna, it will be an Fedeka continue. Miana, me, Yamadrin say, Memman in the house, sir. Oh, yes, I do. Oh, man, that house I do. Ndipo be out to us, Nanny, all the 9 years as a cracker. Anna. Australia. Okay, 102.9 of Mutek. Therefore, yeah, can you say ye, Oti baby, Utie? The Broby grass, someone, what can you say? My yano crack, Munya omo, Mama Kofu, no, my coach to say, on Cassan, what a master, and to one. But I say, with some cousin with my mummy. I'm happy. May some about some catching. Don't be one because I be me trying through. Say be me. Okay, I tell for you, baby. Yeah, baby. So 21st clinic. Mama now honya around Kakram near me. Eye sciatica specialist. Na ono mono. Dia wono mo yo ene se obia woto ase. Wanentu ana wonentini. Entini ni mu twetwe no. Stroke bo nka ye. Entena ho ema stroke mfa wonto ho. Bra 21st clinic ye adwuma ye ya no and we you no to nchane a esichire yade hypertension ulcer typhoid is yade enemu yade stroke yade bia edi wunya no fabra ye wokumase ahwa mamponten kwa so ahwa ye ni total filling station no ne die nimhwe ye ben Alpha Radio 0540 311 your number eno Afe Lamak Prostate Center, Dr. Lati, Wanunsunie, na papai, we you be a when ya prostate mu how. Say be our prostate no, I enlarge, ayekase. Prostate no, cancer bem. Prostate no, infections be a barbetinem. Oh, Johnson, what bre? What are Johnson basa, pure. Oh, Johnson, so what the yow? Say, Mamma Rabba, a wumpem, Bralamak. Prostate Center. Oba sabe infections binti amensuo go. Vaginal infections and candidiasis. Ni nyina wo ba ye beboa wo. Ejeso ye ben ejeso fire service station no. Fred Dr. Lati was 0208 30 6238 and 0555 799981. Ofra Dr. Lati obejeso. Abrewa basna dija nyaminsa wom heba center no. Abrewai wase ewiase ebasne ade. Se wuntumi nwa omobros ne ta wusie. Mesre obra abrewa ho na won fedru nkan. Ma mi enya mfinhia de wotwe ne akire wode abibiduro kan ene di dwuma. Wa sebe untumi nwo stroke yade hawo. Wenya kokoram usisi ya wo ya henia. Enemu yade di wunya. Fakaya eko
enkawe wo de kasa obesi se pa se bodwe sa ngon kwanta yenya siwpe kasa wo pa abre wa basna de eno ano no 0246 45 0718 ya number eno no police ni na duro ni ye booster ba mixture eduro no eye pa eduro ni ye pa na sa duro yi ena se wunya bi na wonom a e boost we immunity wo yi obi a oni paduam ye oya BP any diabetes wo so liver any kidney problem or how ubu nsa wo bre wa ye mre wo mpam wunya in boost herbal mixture ni bi no mo e babo awo pa cho ba bi eto no bi awura mu ate ko pe bi to fra 0246 208496 na woni in boost herbal mixture police ni na duro ne for den kasa Charistic Ventures and the Zahara mixture Zahara G capsules on mo dia ba mesrawo se uyobia enemu yade hawa wedura wi hia eye Zahara mixture and the Zahara G capsules onomo a enemu yade no ebefiri wafi se we ba na abema enna se sabe waye mrempam o mre yo no efiri o se winya Zahara man capsules na wonomo a emre yo no befiri ho ama wade ho baby eto no bi akọ ko pebito why 0246 34 8334 enonso ene ye number Dr. Xavier ene di Xavier food ajenkwa aduane no ediefo aduane we ye aduane aduro uyi obi asikyire yade tete wo pa aduane a wuhia so wodi anie Xavier foods ajenkwa aduane wo de insulin pane akura na wo wei ye de wato so pe Xavier foods ne bi na di na wodi a ebeboa wo why Fred Dr. Xavier was 0555 78 9698 afi 055 0577 201495 na woni Xavier Doctor enkasa Abapa Mall ye online shop na obe download yen e wo Google Play Store ana App Store wunya download wi awuram na de wo pato bia order na ye mfamre wo Abapa Mall o day ebia wo honso a ye bema wo atwa ne kakra trumomo eso ya na deliver wa de ama Abapa Mall ena woni phone na betumi a downloading so afre yen mo am phone ye banche aba te se medie yi 0555 55 7193 ena 0591 21 4135 what you see visit yen wo www.abapamall.com na behwe ye nyoma bi Future Life Smart Food ne so ye aduane animdifo kanimdi abonimdi so ne aye se aduane wei ya se wunya bi na se wudidi a ebeboa wo why na se yade ye mini paduane do ntwa yade bi ekowu a me na beka no ta aka sa asem ne bi enka bio brane ma Future Life Smart Food be kire wo yade ye mu ne hu aduane ye de ma wate obi ho a wo se me de ye ni na yade abom ya hwe bra wo de menkasa be kire wo yade ye mu bra ya Bolivia Enterprise ye wo kumase Sofo line alignment ni any multi home de animhwe na be kire ye mu 0242 87 8090 miura sanka ekokoba se enye wo yere ena akopepa na se no ena nke koye abaya bia different na enka be ye wo den sa wo de handkerchief no be ko akoma maame no oh mere dia no kura no nyanya nyim wanyima kamede beko na nyanyim no a bana nyim no wanyima na minim de besi wa akire maame na anka de ne besi wa akire amfa nkire wo se me hwe de we wo si bi da ho no akọ minim de be kwa akosi wa akire nti nyizen na o nyim no na me hwe a na minim de besi ntama manfa nko maame no oka kire wo se oye sofo ba so oye sofo maame se ye ya ye ka se sa de no a wo ye no wonu ho oh manu mu bebre ebize ebia sa tan nka metwene papa na ye adwuma bepem na ka menni bebia bia nka mabla ba kodu ote ho a sa de we e hye wo so pa ya meya o me nkasa me krem ye ne ka wo se bebo na na kro bia na bedwafo ama de bia ana metiu na de ya meya kase kwa ne de bi o maka se bo bia koto nsum latrishi ni bi akoto galamseyer nsumu no wala metase amu se enya kwa se obi be kokoto galamseyer nsumu kra se sa boy na yine be so ni obi mu na anya adwene ana okohu bibi ana onko hwehwie no ho ana biblia ntiase
fire free sanya ba tie hye wo say de e hye se me dade na nka me fro ba me fa fun na ma jato me fa fun na ma jato ndi dem no baka se no me tam fun ne plekope o de vim me tam fun plekope na me de fela wo no me nso amanfo ofra mi to de bi ebitumi ebohu po na no gay ono nso ye oba ena one bema ekokohia bema no de netina aka mu ko one of the expensive hotel ewo krom ha ena boy ni busa again de say opede girl ni bie na no preko sempe iPhone ena boy no ene girl no die wapepie gumawie o mawie wakai physical 200 million 20,000 physical or see 200 cedis physical 200 million wakai picking crying the ama girl na be fie be after 7 days 1 week enu hu se nsuo bi start egono nsuo gono afi na se ekuro aba ne baamu ekuro aba ne baamu a ne baamu ye ne ya o dware kura no de ne nsa konase a na ontumi afi ote oda koprekope obunse ne ho aye ne nsuo gono nkohwe a gogome wo toilet mi mo amudidi mfanche ebie pie free de baamu 200 million no ji free boy ne ho no wo de akini a wonya no aduro na otewa no otie program na to de bia na se onku ne ho enkuranhyensem a ye ma no na ma ne vem se metena se me frɛ papa yi ofa ne fo ana ne ho woso ne ho tumi poa no agyafo na am se awura me am a human like you are a human, we are all humans until you pick for osena na ene me de akukoduro bi me bo ho mpa yesre nyankopon se o mama akukoduro na mentumi mfrɛw ena mentumi frɛw wi sesi oma kojenato hospital ye beye hospital ne beye pa ebeye nipa wa ye ne saade ne nso no ho sa me ka ebe shoko ono nso frɛ ne ho sofo over TV okrom ha o over TV ojina TV so preach o kan physical cash 200 million in one of the expensive hotels no de makala no sesi moi adore ne be enti yankopon ya dom boa kakra e do no so be trafie so wo oni me wo ku me da no ko papa bi me to na papa bi na me se bia ai na wo ye wo ya okokola wo yulman no enti me to papa bi pake kan me se bia ye wono a me nimo da good satra se tweme atiefo enti eno no na se sei no mema producers no akohwe ne bema no yentumi nyi no radio so sane be ya ye betumi adi hu adanse na ye hunu se sane se wose wone o sia e ma mensuro o na di se yetokro wo ya wo hutumi so ne eba ho ba ene na mu ene eba di asene bad kase na huntumi nye se bi a wo ya pem kotre no last train no se wo be ko 11 when they and the producers mongo hwe na monye adansefo of it na mo meka se ne ade ne tie enkyere ye why yentumi nyi no radio yi so why enti moma me ni Dr Prince enkasa enti me ni be kasa awie no na omonso akohwe aba doc akwaba ye brunana ensam hu ensam de ensam twabo krum sadia prefa de chini anti asem foforo a echi wade ene nask heba clinic media da bia me dimu ho danse na ye ya danse pa eye ma hoho anso se me direct obi ba mo onso pe nipa ni free ho ba na ya danse no de ba no kre ene boa ye na kire ye kakra me da senana ma me nchia wo na me se otwedi ampo nhira ma wo wona abedwafo enyina ene obi bia otie ene awie e wo take asefidi asem ba da bidwumadi we sesui eye nask herbal clinic ena moti yenken na da bia ye ba yenya ba pe na ene de enam kromo a ensem wankofo ne mrane yankofo de friend say Dr Free ni nyina ne say eniema ye no omosi ye de che kra no a ankeye esan say omohwe say yade a wade achini wade anante abre wade atua na mon na
enuanum bi atwa na be empo ame binomo adane asansa for 7 predia say adienti nanso sikakuma bi te say 100 Ghana cedis yeti tuo sika no 1 million wo mo peja na omu di tua na mo e de ba Nask Herbal Clinic ya hye e wa hene makokoben anade won kran taifa na empo wo mo mfiri ho na enna kakra bo mo mfe no ni nko oni paduam no ensenkyerene ayade no e ka won to ho no wo hunu bi da no enna mienu ededin kan na mienu na miensa na omahu saa nsenkyerene no omahu saa nsakyeraye sonson kono wo mu ni paduam eno nti edi asisi ankofo adi ato edi nyina ne se Dr. Free Nelson omoba antemu anye ni se ankenkofo atwa yabe na yade ama sebi mpreduasa ye hu sika nyina eguo na emom ebia wodofo wo de wonya nte yenka ena na wo temenka ananse da bia wutie na ebia na ye wo se ensam eni adokodoko nsam a obi betina kasafidie so a waka nanso wutua na mo ukoi na ye ohwebuada ananse sam na wonua bi bato ye no ewo kasafidie wo ese so no saa na akwa na tie odofo me kase obi bia wote yenka na otu anamo ba Nask Herbal Clinic aka ade asini bo se omutu anamo eba ntem ana Nask APS antimantem ha anka yade no anka yakane nyina agu fom anko yade se eka obi ade ato no yenya obi ewo ye nipadua na se ye nkrodua we se mu eno nti se otie me a da bia ebia wotemenka ene na wotemenka Nask ya wa hene makokobi wholesale tieni ye mame pa eda wachina ye transe wa hene makokoben anopa nonso ne fa ni ya bie yampuno kosi anwumre no num ene fa ene ye tenase ya die bie bodi fra ya die bia mesini ye wuhia eye 100 Ghana cedis na wunya sa 100 Ghana cedis ni kuta odofo ha ene ni gisam ne wo ni nyina ni se 1 million ade beto ho no wo ba hospital ho no wo card e be ya de amawo enyina no ye foda no ehyem sana afidie nwanwaso na yakofa ba wo don sato so a yade bia woni padua mu bia eyi begu afidie ne so na etume buaye emie hu nukura wase yedema no ni nyina hye 1 million mu bi eno da nchen a ensiye onsa fidie ne buaye me etumi do collab ko yehwehwemu ewo magam anadwunso mu a na sajanan mu anantasuo mu edema saa nhwemu ahodo ebayamo ni nyina hye 1 million mu bi 100 Ghana cedis no abusua tiere yamami o yawie ni nyina chi no wunti Nask akofa afidie bia ba adiaba esanse yenwiasi eniema mo yeden esanse ye hwese ebia me soro hmaji na me se me ba fie be se no me ensa emwa me ewose me ye adwuma tena so eno nti amana dwudi die eni nuane ne srade nam ne niama hodo empo ye nuane ahodo a ye die no chemicals ahodo na ankasa tumi asai no eno nti ekoni padua no ne dwumadi ekodie endi ne nyina enwie na ebrekro na se akotwin sunsanso bone de brain eno nti wunti yakofa fidie bia de aba de hia ne se ye de fidie no ebe hyew anase de fidie mbebo mu ne ade na sisi nsuo mu efi bi ewoni padua no mu bia no ebetwe de ewa apostle ebetwe de ewa brebo ebetwe de ewa sabin prediasa wo sam ebetwe ne ewa ntrim ebetwe ne ewa adwin ebetwe de ewa mogem ebetwe nyina de afrim ni nyina ka 100 Ghana cedis no bi na mawie no wonya nwie ya sa de die no wono mo akwankyere pii wo so na wonna won kase ani ntrimu yade de mo de matedenne esa se munti ena yakofa Dr. Ampem munti ena yakofa Dr. Bismarck ababeka no ho se sa breidie mo ankase mo yade atete mo esa se Nask anwuye pa se yade a edi nipa to fam kase ewe enemre mu eye ntini ane nkase mu yade enu nti akofa sa Dr. Fuemienu yade aba se wono ena emeboa mo no mahwe na obi bia wakase wote yaw ewo kasa na se wuntini mo no onfa vi famfidie mu onfa therapist ahodo mu onfa vi niema okoje ye nnisua hunu mu na nya ahoto sonko e bia ye wie ye nyie yo na wotua 1 million nyina chi no ye sa di wundro ahodo adamu nyina wo banu mo no asa de pie wo so ni nyina ye 100 Ghana cedis enu ntina nkofo atu ye ndin se ye Dr. Free ye na mabonte ehum ye from Dr. Free no ni nyina se ya dwe ho se de ebe ya obetumi atua na mon na ya de atra wo so ache no obetumi atua ase aba Nask ya so ye ho odofo se utie mi a ya de bi ebodin friend ya de bi a me kasa me boso a e bi a na ma mo wo ya de na emom wotinka ewo nipaduam se wo yare nko a de a me se bra Nask
esa nsa fidie ne de ba ye no afidie no yade bi atumi detective ye wo hodro ho na sisi ade ba ko ama nas ya da nso efra asa dwumadie no mu enu nto obi ba gi andra na ne ho ato ne prekope na onsi asa bia foforo bia biem no ni nyina ene se nas ko ba de nkan ye bedin kan ahwe blood type ye ba hwe se de blood type resitiye eno dan nten a ne esa de wasa fanfidie me afa mo jada fanfidie se e bia nipa esumasi we wo allergies bia na ana nipa sumasi we adro we ni adro we e bia ka bomo a ene ni moja enhia emwa no enti aso e ho de ansa na obewura ho ne emfedroma ne nim se edro ne no ede ma ho no enu moja ne be hia na be boa ama akwa yade na ho na tuyade na se ade afiri ho enu ntimprempre no eda wachina ne ye wuhia nyina ye 100 Ghana cedis enti emprempre fa number ne sisie na ji wo code na wachina yenhia e wa hene makokobe 100 Ghana cedis a wo beja yarsa uhu bi da e wa nask ya hye 0244 120 269 269 0244 120 269 Enti wada dia friend number is here na ji code mprempre ya asembisa bi wo kira manu si a wodi obetumi afre me ne ato ye bo ase atwenkomo bi a wase atwe bia na de America nyina ne se Nask Herbal Clinic asan atumi atua na mo wasa ye hwehwemu foforo da bia meka wanna waba ya so ye ho no wote yen ka ne ye ka fibroid ho asem obi anye ani me betena fidie so a me see yen fibroid Nask yen fase kan kan yen kan so say ye muadro ne benane tieni yo yen ma wadro se benane na emom ye de wo ba ye no ba yen hyehye edam akoma enso pe de kan na wotwe no 7 days se go fibroid na ama ba bia opebi afa Nask Herbal Clinic ko na fibroid ne be yi ama wankase woni atua ye gani se ade na ye ato yen kase ebia wo menses na ebe frem da bi da ebe yi de aba wankasa wo bechima gon se de wo abofra ade beto wo bra yem fase kankan we ni nyina ye hwehwemu ani abenfu agu Nask Herbal Clinic ada bia mo bua se mo ye hwehwemu enwo ehama ani dubra ani kohine ho eno ne eniema asebe mpediasa aboa Nask ama da bia ye koyenim eno nti yade bia wasase we se so efran yade de chise ama Nask ya so ye na enya wura ho pede a yade oni ba bia obefa biem na saa yade no onfiri yanim ansa nko ba bifoforo bia biem eno to dafo wotie me sa wode ya wo ho nsam akoma to yam dompemu yade entine yade semi sisi pa na yam ya seme tu asinti na twetweme seme chi bremo ana ma chi kasa na ya me ya anasi yesi wo saa mu yade ana me wo brebom yade ko akoma to yam emoja broso esichire yade emema mo mema semwo fom ko akoma to yam mema mo mema fonfon mo mema yen kitenkete emema sebe mpa bema no epeja ne mumpa sabi na sa akwa se domu ahanta ne mo no na wi aboso ko akoma to yam ne ewom nyina ani se tuanamo efa bra Nask se prostate won sem bia na eka ana se how hepatitis B na how hernia na how ana se fibroid ana ovarian cyst na how yade bia ye frɛ yade eda wachina ye trase wa hema kokobi hosi bra na wunya bedru wa ubehu se wayar sabia ene wayar sabia ne wadro ene wadro ne se yade bibidro pa etu yade ase de na usain Nask Herbal Clinic on dia na ne ni ba bia akọ emprempre ye so afri konwa so safa number BMCC na wachina 400 Ghana cedis ebeja ya sa uhu bi da e won Nask ahenema kokoben 0244 120 269 269 0244 120 269 Nana manfa ankofo ndi nso mo ayi wadama 0240 71 33 64 Nana obadi nyankopon wonshira ne momene bedofo bi onyame ade afia kan mfie ho very good your friend Patricia Osewusu oh bofood na ono ankasa de otidom na se bofood no ye adwuma isro twidi ampon so wonshira no amen said you wonshira won so no amen yada say etiefo enti we ya Dr. Prince
onona ofri naskeba clinic enawie na one yen aba besumui wate de ye de aka eye wanamone a ubetuo na wako udide na nasro de obewo asafu body over United States of America enawie mamema wa ha afei me papa yewura CDK amankwa wonso owo UK ho kani ne wabusua ewo kumase ha aferi enkawe aferi enti papa CDK abusua monso mowo enkawe afari enra moba utek fia ha moba besraye edawie monso yamamo aha na Donima Steel Complex nso at the roller steel gate and the automatic garage door onomo de aba roller steel gate no when you be the to ufie or warehouse or garage and ase or shop wano a yepa ebeboa wonso and na automatic garage door no ufie awesie a very modernized home my yemfa bi meto no mfama wo ya yenti said ye Europe ni America na bia ubetumi afreyen ya ba be estimate measurement free na yede amount yani an yede tropical na do anu aba tropical nails eye na do papa mfinhye duonu ni akirenie ene ayo o de badie mu achim akapenta fo ade atum betumi koton betone nkronko fa kodi udwuma 0244123325 and 0244461539 Kumasi asafo YF Junction ye bejiari ana mabega fo nkasa maybe phone lines na tum ama etifo abambi bado bia bebusa asem baako obo akra busa asem baako yo abrantie sisia woyire no owe wa ware wo ho woni no oba oba say mama okay akra we aye mami ambafo no I'm saying no they say sisi ano mami na sof mami no bohunu na wonya hunu me ye call no ma ye nkoto no nti osa wo ayam hihie bi ho se ugidi se ono na yes ah obetuma san si akira na they say they me so nse sisi ano sikandi mi ntana mi nse na me bisa se sisi ya wo hunu se wadwen ye se ye ono sa enti wo nya hunu osa wo suro bi so de mo bi pa okay second to mint na wonsam unya wo de ye 19 na wonsam e bia mfa se menya be 1000 Ghana he said 1000 Ghana ne nyina asa before that say masenya foforo nti me call so for nchem say gise menya ono se gise menya so for a ono odin nse sa so for na call ne ho no onye den oso nye gise oso obi na adwuma obi na adwuma sanya nyankopon baako na yesum na okay obi a wo ba bi a wo ne gidie wo so obi a on the field yeah no okay nti wo se kire onya sofo a odin obetimi break ni ani sofo a we den ya obetumi a break ni o ma bi e di amakrachi e ya afre yen bi why na o se ni o ma ben na kire break se o se menem ma me na kwa pam Teacher break is anti sa pam no still egusu a eye adwuma e waki nti ni nsu na me ko hwegu ye no nsu na me ko hwegu ye no e se me ko back me hu ma me no na ma me na e de cheme enye sa bia te bia nsu na me hwegu me tua ho ka sa 20 pesos 250 pesos no o de emamisika nti once on me wa pam no de sika bi ohia bi utimeje efri ho efri me ho enti na ameska ni nyina won sam meska ni ntimi nyina nti na sa ne ma na menya nyina sa hye data ba ko hu dia na what do you see mako hu ne ma hu dia de me ko hu ye na won se be ma ring na wa no ate no eno na efri poti yawo no de modu no ano pa no before say tokro ne beba no ne soro kakra ye twa ho no nyina ye twa side a mark e de bed da ho no mo amon say ho no ese ebetimi ate anytime ebetimi ate uhunu mu enti e me say esori a uhu say kwan dem
oh the baby oba Johnson beba street no na batia e fa ho left and right ni na fa right no e na eba enti ye no crazy atia no to crow the other side and side ni me no nyina may activate my phone lines no ubetumi afre ene enkomo ayedie wo wasua de ene you are the panels mo abedwafo amutie yen wo fie no frɛ na bra line ni so bi na fa wadwen kyerɛ bra numbers a ubetumi afra ba so eye 0505 22 5578 afei 0505 22 4944 unima asɛm bɛba de bi number den so afrɛ ba so a yɛbɛfa wo Michael Hubert who United Kingdom ɔsena na yakro bia sante saa bre ya ye ka sei ye hwɛ wo live e wo show ne so first caller udi de say na ka say free hen hello me dey ya be ma me ka say free taxi number 1 mami ntio ya be ma na me sama me kan ka kan say na ko bia ma pro number sa me nyima wa di sibida na me je hu me ka asampa na mumbo ai pa o kwan amode ya pasu ni di agni ipa na mpa ni di afre so fa na adi na me sure mo na mo di ma pa mo na blank mo ro so mo na de ma okay yes you da say udi de say na ka say free hen wa wugina ha hello your friend say na ka say free hen but me ka say free face your friend Charles mami ntio Charles pacho plan na yina oye ne de why mistake pa say because if you say say we boys you drinks got too much and timele me too for say one go we so okay on try no so ye mate me da se pa anyone so adwen kira ode aba madwa nso wa ha madwa yay mami ntio mame ya ji won so ami say madwa eno de udi de say na ka say free hen hello ya fra wo say what ka say free hen na ko de ve me kwaku asampana mami ntio na ko ya so ya shi ma dia ko so na adia ya mfa ma no o de ko akofun so be ko asiye na me ma mi nua ne ya ko na men kan fanche ye me ma se ye mfer wi asie Japan de ni wi asimu nyo man ko be bia oh se kakana wo mo woni sha e de bo ankasa dan so da se me de hye wa wugina how did the say na ka say free hen Kojo Buate mami ntio any edisiapa for the MIA na the representative of the phone na the Bible say any honam ni bo nya awonbone tuwe eniwe any kabeti for ewo ya it is just we robani and now if you want to marry near big I think who is that for oh who yami ya who is that so how go that the fancy baby and the year so who is that so papa okay and they talk to him everyone tell him about what it is so I thought for be a mama kernel and my for water and my no one will be ya me pa chaw e ho de menko ho e ho ni yo bi nso gidie mesra wo de wo gidie no enkyere sebe obi de nye enti de wo ka ho de ne enko yanim me pa chaw wa wo gina how did this na ka se free hen okay Johnny Walker mami ntio afọ na ikan na ne se mi na wa yo so by who no wa yo yes nhihye bi a ni asisha to na one paye Yankopon mejin okay mate Johnny Walker ya da say why would you know how did this na ka say free hen okay yey me dey European ka
Mamintio, UK. Yamisha when you were not. Yes, and the 19th whatever. You can see the 2 years down. Yes, so what was working? Oh, yeah. Security in the transfer between them, since the Matia Mukuka here. And man can never about table get. And then the chap from far. The one who will go to Russia. The people from and people who can will be after pay. Oh. I will go crazy. You can look at that now. Sir, so for why you are buying the channel, and I did that shit of Papa, what I'm talking about, and all this is let me see this. Never swim with this. Medase, Medeshia. Hello, we did the same. I can say free. Hello. Yes, say what can say free. Hey, I put your garlic. Mamintio. Hey, Nana Galamseyer, tomorrow can I grow with my egg? Oh, dear. I know we need to go. Any your papa, but and I know your papa. Yo, Yate, anyone so dear. Hello, we did the same. I can say free. Yaja, your frost, I can say free. The Catholic could go to a venue. Mamintio. Oh, my engine. When to me and so, my men far away waha. Your frost say, oh, I don't saw you pum pum, and if I win so mammy wahay. Na yeni win so and casa ewaha. Your frost and I can say free. Hey, Esther can say free. Hey, Mamintio, Esther. That's it. Okay. Esther, so dear, yeah, what yaba, I don't know. Hello, we did this and I can say free. Hey. Okay. Of Akwasi, Oka say free. Hey. You got to see a chim down. Mamintio of Akwasi. You, and some more can and such a Kakaka. Oh, so Casa. Not seminal. Yeah, how many said? It was said. Yankupon, ebetimi aye bibi ade. Nanso, omomodea na maame osofo no. Onkohu no. Ohihwe nika, omukoka maame nche. Anye sa, wanya ne na yapam. Nti so awe ya, wankopa maame nche wa, dati bi ebedi niya. Dedase. Mate, mensume dase, enunti ena oba hey. Yenim die, yenso yebeye ene anamonia. Yani ni betuo edi afako na yataba ge noa sebe sofu bine ne kodaye ema sebe gogome efri na cpa na ya je ne to hospital bi e be ye se wo ma yi na free hospital ho na o ma yi no tobo eye akase ya de ne baba sani ye ne ba ye de kire se bibi wachiri ewiase sika efre moja obeti moja Nesika efre. Midin de krobia nana yaw asante. Jata no. Ene mediegu. Nana mpofo berema ne oba ade chiame. Ene yete wonka jataba aposo. Nana adwado chede engineers of the show. Ohyehye ma ye de besomoi. Gabrim etwaso. Baby a utie ye free ye bia no. Nyankopon onhyira wo. Bye bye.